Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith. Pêl-droed gartref gyda Screwfix. Noddwyr pêl-droed ar S4C. Pnawn da I chi. Croeso mawr I Pen-y-bont ar gyfer yr ail gêm rownd gynderfynol. Yn gemau ail gyfle uwch gyngred Cymru JD. Cyfle I gyrraedd Ewrop yn y gemau ail gyfle. A Pen-y-bont yn croesawu y Drenewydd. Pen-y-bont gorffennodd yn bedwerydd yn camu i'r cae. A'r ymwelwyr yn y coch I gyd. A'r paratoadau munud ola. Byddwn ni tîm gymharol newydd I uwch gyngred Cymru yn erbyn tîm sydd I bod na o'r dechrau yn deg. Pen-y-bont yn y gemau ail gyfle am y tro cynta. Ceisio cyrraedd Ewrop am y tro cynta. O Drenewydd wedi ennill y gemau ail gyfle. A wedi ennill yn Ewrop. Ond dyma'r tîm sy'n cynrychioli Pen-y-bont pnawn yma. 5 newid o'i gêm yn erbyn Ceicona penwythnos diwetha. Fan hyn gath Ceicona I gyroni'n bencampwyr penwythnos diwetha. A mae Pen-y-bont nôl ar ei cryfa. Yr enwau mawr yn ôl iddyn nhw pnawn yma. Cwpl wedi cael ei gorffwys ambell un ar 4 cerdyn melyn. Allen nhw gael ei gwahardd am yr Drenewydd. Yn ei 6 newid o'i gêm ddiwetha nhw. Fe gollon nhw'n ebyn Aberystwyth o 4 gol I ddim. Ac unwaith eto, enwau cyfarwydd iawn I ddilynwyr uwch gyngred Cymru yn ôl yn y tîm. Shane Sutton, Mills Evans, Rushton, Craig Williams. Gweision ffyddlon i'r clwb o'r canolbarth. Ond pwy sy'n gallu cyrraedd y rownd derfynol. Mae Caernarfon yn disgwyl am yr enillwyr. A Siôn Meredith sy'n cadw cwmni I fi pnawn yma. Wedi chwarae Aberystwyth a Caerfyrddin yn y gyngred yma. Yn hen gyfarwydd ar gyngred yma. Wrth i ni weld y ddau reolwr Rhys Griffiths a Chris Hughes yn barod amdani. Pnawn da Siôn, barod am hon? Barod amdani Dylan. Edrych ymlaen yn arw ar ôl gêm hynod diddorol ddoe. Gobeithio am yr un peth heddi. Oedd i'n gêm dda, Caernarfon yn ennill o 2-1 yn y Bari, o'n i'n holi cyn y gêm yna, pwy fydd yr ser, pwy fydd y chwaraewyr dylanwadol fan hyn ti'n credu? Wel, y dyn sydd yn y canol I fyna, Cain Owen, capten Pen-y-bont, mor brofiadol a mor bwysig i'r tîm. 9 gol yn ystod y tymor o cefnwr chwith. Mae fe'n un I wylio. Yn y marn I Gary Lloyd, falle newydd uwch gyngred Cymru. O, gymariaeth dda, hoffi honna. Tip yn y droed chwith da fe, beth am yr ymwelwyr, y Drenewydd? Ie, i'r ymwelwyr o ffori, hefyd 9 gol y tymor yma. Mae wedi tyfu mewn i'w safle yn ystod y gemau diweddara. A dwi'n meddwl fydd e'n un I wylio y pnawn yma. O, fe sgorio dde a methu cicwr smotyn. Yn trwyddiadau nhw'n chwarae Pen-y-bont. Dyma'r gŵr yn y canol, Iwan Griffith. Yn dyfarnu. A mae'n ymddangos. Fel bod y dyfarnwr a'r ddau dîm yn barod. A'r ddau dîm yn penglunio cyn y gic gynta. Caernarfon yn disgwyl yn y rownd derfynol. Pwy fydd yn ymuno gyda nhw? Ble fydd y rownd derfynol? Wrth I Pen-y-bont ymosod yn syth o'r gic gynta am ddechrau. Yr tîm cartre fan hyn yn bygwth yn barod. Drenewydd ddim yn barod am honna. Sgiliau hyfryd hefyd. Mae'n glanio I Cain Owen. Wood ar sgiliau. Gyn I fel honna to. Noch chi ffordd I ddechrau gêm, Siôn? Wel, ar dan. Mynd amdani o'r funud gyntaf. Cain Owen yn ei chanol yn cryfanu ddi allan i'r asgell. A wedyn, beth oedd yn ddiddorol, edrych am Sam Snaith yn y postyn canol. Ddim yn cael y peniad iddi fyna, ond falle dyna'r tacteg bydd Pen-y-bont yn edrych I chwarae yn ystod y 90 munud yma. A Rabona yn y funud gyntaf, fe gymryd ni honna drwy'r dydd. Na chi ffordd I ddechrau gêm I Pen-y-bont a Nathan Wood yn ei chanol I. Wedi cael 4 gol tymor yma. Dim siŵr sawl Rabona wedi cael chwaith. Munud sydd wedi mynd. Ni'n mwynhau'n barod. Rhys Griffiths, yr rheolwr profiadol, di ennill I gemau ail gyfle. Fel chwaraewr, gyda Llanelli. Nôl yn 2012. Sgorion y rownd derfynol. Ceisio cyrraedd y rownd derfynol. Fel rheolwr, mae fe pnawn yma. Mae fe ar y fainc. Tas e angen. Dyna'n union beth o'n i'n mynd I weid, mae fe ar y fainc. Sa'n ni syni dim gweld efalle'n dod ymlaen os yw un dyn gyda rhyw 10 munud I fynd. Doedd ymlaen efo'n Ceicona wythnos diwetha, a just yn syth. O'ch chi'n gweld nath ei waniaeth, o'ch chi'n gweld I bresenoldeb e yn 41, ond mae fe'n edrych mwy ffit nag erioed. Wel, mae fe'n dyn ffit, mae fe'n edrych ar ôl I hunan, wneud lot o bocsio amateraidd.
A sy'n ni, fel ti'n gweud o'n, sy'n ni dim gweld e falle'n dod ran o'r cae efo rhyw 10 munud fach i fynd. Cain Owen yn codi honna, Sutton yn ei gwylio hi, dim problem, drwodd i Dave Jones. Y glaw yn dechrau disgyn. Fan hyn, ym Pen-y-bont, ni'n sôn am ymosodwr fel Rhys Griffiths, ond Sam Snaith sy'n arwen yr ymosod, gyda Amwn hefyd. Dau gawr. Mae'n eich Snaith, nôl yn y tîm. Mae'n ddiddorol bod y ddau wedi cael ei taflu fan yna. Mae'n gyda Ashley Morris. Y gŵr yn y gol, na chi brofiad. Morris. Edrych am Amon. A Mael Davies sy'n arall o'r chreuwyr sy'n ôl yn y tîm. Ar ôl cael ei orffwys wythnos diwetha. Yn clywed Rhys Griffiths yn bloeddio o ochr y cae. Yn barod. Davies yn ei chanol i Evans. Am yn ôl. Yw Drenewydd wedi cael cyffyrddiad eto, Sean? Dim lot. Ar hyn o bryd, Pen-y-bont sy'n edrych bach fwy cyfforddus na'n edrych am y byd letraws. Cwbw'n edrych am Owen. Mae wedi colli tair gen ddiwetha Pen-y-bont. Ond, os na un lygad i bod ar y gemau yma. Ie, wrth gwrs bod anelu am y gem Ewropeaidd o nhw. Cyffyrddiad hyfryd gan o ffori, oedd hi'n drosedd hefyd. Cip olwg o'r bygythiad sydd gan y Robiniad. Sean Meredith di nodi, falle fydde o ffori yn fygythiad. Falle Craig Williams, capten y Drenewydd, edrych am Rushton. Cyfle cynta i'r ymwelwyr fygwth. Pen-y-bont yn gadarn yn y cefn. Sutton sy'n gwylio honna. Un o'r enwau cyfarwydd yma yn hym y Drenewydd. Ond newydd ddychwelyd, oedd e wedi gadael, dath yn ôl y mis Ionawr, cwpl o chreuwyr wedi ddychwelyd y Drenewydd y mis Ionawr, a traws newydd i tymor. Fwy na lai, wedi gorffen yn seithfed. O ffori at Mwandwe. Callum Roberts yn ôl gyda Drenewydd. Y fenthyg o Geicona Mwandwe. Nawr chi dacl. Arno fe gan Iakubu. Ashley Evans. Mae'n edrych am Amon. A ni'n y Bari ddoi. Bari yn erbyn Canarfon. Sôn am gefnogwyr yn gorfod gwylio o'r clwb. Yr un peth fan hyn. Wel, dyn nhw'n mynd yn y clwb. Maen nhw tu allan wedi ymgasglu. Cymdeithas Bêl-droed yng Nghymru wedi bod yn sôn am absenoldeb cefnogwyr. Wythnos yma. Rhai gemau yn ffodus i gael cefnogwyr yn ôl. Casnewydd pnawn yma. A nhw'n Forest Green yn y gemau ail gyfle. Cefnogwyr fan yna. Abertawe wedi cyrraedd y gemau ail gyfle ddoi. Yna gefnogwyr ar y Liberty hefyd. Mae'n dymor y gemau ail gyfle. A mae'n greit i weld yna. Ti'n edrych ar y lluniau ar y teli a jyst gweld mae ond be 20% neu 10% o'r cefnogwyr sy'n cael dod nôl mewn i'r stadiwm, ond mae'n gwneud siwr gymryd o wahaniaeth, siwr gymryd i wylio a hefyd i'r chwaraewyr wrth gwrs. Ydy, mae'r sŵn yn help, o'r awyrgylch yn help. A hefyd, hyd yn y ffaith bod nhw'n cwyno yn bob penderfyniad. Mwynhau, maen nhw'n nôl, maen nhw wedi bod bant am fesoedd, y beth cyntaf maen nhw'n gwneud yw cwyno. Gwych, cefnogwyr, pêl-droed, newch chi'n newid nhw. Llai sicrhau chi. A dyn ni fel Cenedl yn eitha da am wneud hynny hefyd. Cwyno. Cwyno Eurovision falle dylen ni gael. Wel, amrediad gan Amon. Snaith nôl ato fe. Cipolwg i chi o. Fe mor beryglis yw Pen-y-bont yn ymosodol. Ben Amon. Un o ddarganfyddiadau o bosib wedi cyrraedd o STM Sports o'r cyngreiriau is lawr yn Ne Cymru. A maen nhw'n mentro bellter eto. Pen-y-bont. A'r chwiban yn dynodi cic rydd. Cic cornel i ddim yn rhwng dy fi. Harling yn mentro. Misg y goliau tymor yma. Harling yn cael, mae'n edrych o bri cael rhyw fath o cyffyrddiad yna, dyna pan dyn ni'n cael cic cornel.
Peniad. Cadan, dwi'n declario Iacubu oddi ar y linell. Jordan Evans, mor agos. A mae Pen-y-bont yn curo ar y drws fan hyn. Yn y munudau agoriadol, Cain Owen eto. Sgiliau hyfryd gan Pen-y-bont. Y cyffyrddiad lleia tuag at y gol Drenewydd yn amddiffyn. A nôl, mae Ashley Evans yn mynd. A fi Rhys Griffiths wrth i fod, Sean, y ffordd nhw wedi dechrau'r gêm yma. Ie, fi'n credu bod Chris wedi cael gair. Wel, wrth gwrs bod wedi cael gair gyda nhw cyn y gêm, ond maen nhw ar dan. Maen nhw'n dod allan yn llawn hyder, a nhw yw'r tîm ar y foment sy'n creu y problemi a'r cyfleuon. Dyma'r digwyddiad. Mills Evans yn codi. Ie, oedd hi ar y llinell fyna. Mor agos. A dyna pan ti'n rhoi rhywun ar y postyn am y rheswm yna. Evans ar clyriad. Gwych. Wel, mae wedi cael ei ganmol am ei gyfraniad o ran sgorio goliau tymor yma. 10 gol i Jordan Evans. Mae wedi stopio un fan yna. Mae wedi achub i dîm. Achos maen nhw dan bwysau, dan warchau. A mae Wood yn mentro eto. Miles Davies i Pen-y-bont. Maen nhw ar dan ar hyn o bryd. Os yna gol i gyroni'r dechreuad campus yma. Wood eto. Davies eto. Miles Davies! Os y bar mae'n mynd. Ond eto cyfle arall i Pen-y-bont. Miles yn neud yn dda yn torri mewn. Ond byth yn cael ei siap i gorffen y marn i yn iawn i cymeryd yr ergyd y flaen. Popeth yn iawn. Y cyffyrddiad fyna, mae'r bel just yn boblan rhywfaint. A dyna pam nhw mor anodd bwrw'r bel ar target. Mae'n ddiddorol, achos mae Drenewydd wedi bod ar ediad campus yn ddiweddar ers y toriad. Ennill 7 o'r 10 gêm ers y toriad, 5 yn olynol, 5 allan o 2 ar 20 yn allan nhw yn y hanner cyntaf tymor, ond maen nhw wedi bod yn chwarae yn yr hanner isa na. Fain o waniaeth yw hynna, maen nhw'n cwrdd â tîm sy'n bedwerydd pnawn yma. Ie, ti'n modd, mae lot yn cael ei weid o beth i hyder yn pêl-drod, ond sicr fydd hyder yn tîm Drenewydd, ond y ffaith bod ni wrth ni gweld yr ergyd yna mynd i'r ochr. Ond y ffaith bod nhw yn chwarae fel ti'n gweud, y tîmau llai, a falle ddim cweit y safon yn ytrach y chwarae yn erbyn tîmau fel Ceicona, Bala, Seintiau Newydd ag ati. Felly, falle y ffaith bod nhw wedi ennill y 7 na yn erbyn tîmau llai yn golygu falle bod perfformiadau nhw ddim wedi goffo bod i'r safon. Falle bod y Pen-y-bont wedi goffo cael mwyn chwarae yn erbyn y tîmau mwyaf. Wedi ennill yn erbyn y tîm mwyaf, wedi ennill yng Ngheiccona tymor yma, un o'r chefbwyntiau Pen-y-bont, un ohonyn nhw. Dyw tymor ddim ar ben, cofiwch. Ond y Drenewydd yn gallu creu unrhyw broblemau yn y 10 munud agoriadol yma. 10 munud anodd i dîm Chris Hughes, y rheolwr. Dim amheuaeth am hynny. A ni sôn am dîm Pen-y-bont. Mae un chwaraewr allan, Costa Georgievski, wedi anafu. Mae fe yma ar ffyn a bagleg a anaf erbyn Ceicona penwythnos diwetha. Allan am y tymor, hwnna'n golled enfawr. Mor bwysig i'r ffordd maen nhw'n chwarae, a nifer yn awgrymu bod hynny'n mynd i effeithio nhw. Roberts yn wyliadwrus yn Haling tu ôl o fe. A ni siarad y Mark Jones, sylwefydd botwm coch, sy'n grediniol bod Georgievski yn holl bwysig i batrwm chwarae Pen-y-bont. Wel, maen nhw wedi addasu, a maen nhw'n edrych yn beryglus. Sneith yw e'n mynd i fentro. Mae'n cymryd spel o fe droi, pan mae fe'n troi, mae'n anodd stopio fe. Ond nawr, mae yna gyfle i'r Drenewydd. Mwandwe, y gŵr ifanc, cyflym. Gynto amwythig. Herio'r amddiffyn. A Miles Davies yn ôl na, mor daclus gan Miles Davies. A gwych. A maen nhw'n ceisio mynd o amddiffyn i'r ymosod, a maen nhw drwodd hefyd. Os yna gyfle i Amon. Williams yn ei wylio. Amon at Sneith. Honna'n agos hefyd. Oedd hwnna'n gyfle. Oedd hwnna'n wir, hoffwn ni weld hwnna eto, ond fi'n credu hwnna'n gyfle i Sneith, fe ond wedi rhoi hunan gwych gan Miles Davies fyna'r cyffuriau gret. A dyn ni gweld beth mae Pen-y-bont yn neud, maen nhw'n edrych am y bel uniongyrchol na, dros y top fel petai. A fi gwelwn ni'r cyfle gas Sneith fan hyn. Okay. O'n i'n meddwl falle lle wedi cael ei benydd e, ond oedd y croesiad jyst yn mynd i ffwrdd oedd fe. So ni wedi taflu na hwnna. Byddwn ni dal hanner ffordd. Ond ni gweld y bygythiad. Amon yn amlwg. Sneith hefyd.
Mae wedi adeiladu tîm da fan hyn ym Pen-y-bont. Ail dymor yn unig yn uwch gyngred Cymru. Drenewydd yn un o'r clybiau sydd wedi bod yna o'r cychwyn cyntaf. Dyma nhw Aberystwyth sydd ebyn hyn. Mi oedd yna gwestiwn quiz pwy oedd y tri, oedd Bangor yn un ohonyn nhw. Bangor di hen fynd yn anffodus, ond Aber yr unig rai sydd ddim wedi bod yn y ddau isa yn hanes y gyngrair yma, achos achubon nhw un reit ar y diwedd tymor yma. Drenewydd di gorffen yn y safleoedd y cwimp. Drenewydd yn lwcus i beidio disgyn ambell i dymor, i fod yn holl onest, gyda'r clybiau ddim yn esgyn. A maen nhw dal yma, a maen nhw batrwm, maen nhw arferiad, maen nhw'n cyrraedd y gemau ail gyfle mor aml. Tîm Chris Hughes di bod yn neud hynny 6 o'r 7 gwaith diwetha ys 2014. A di ennill y gemau ail gyfle hefyd o ffori. Sgiliau da gan o ffori, dyw'r bas ddim yn wael chwaith. Evans, Rushton, Drenewydd sy'n bygwth. Mae'n gic gornel, mae Drenewydd di deffro. Ie, y ffori ni chanol ni. Croesiad arbennig mewn i'r blwch, welwn ni mewn ychydig. Yn pingio i mewn. Lle wedi bwrw i ralle tro cyntaf. Oedd hi'n sgil anodd, ond oedd yna gyfle falle i bwrw i yn uniongyrchol. Cyffordiad Jordan Evans yn gosod y bas yn berffaith. Craig Williams, y capten i gymryd hon. Mr Drenewydd, os fi oedd un erioed. Maen nhw'n disgwyl amdani yn y canol. Mills Evans na, o ffori, Shane Sutton, pwy yw'r bygythiad. Pen-y-bont sy'n clyrio. Nôl dawi'r cochion. Ryan Edwards at Fletcher. A mae'n gam sefyll. Ymweliad bach a hanner Pen-y-bont i'r Drenewydd. Ond fflach bach o'r bygythiad sydd ganddyn nhw hefyd. Ie, Bryden yn ffodus bod yn cam sefyll. Dyle fe beth wedi bod yn cam sefyll mewn sefyllfa fel oedd hi'n bel let draws. Na i gyd ti goffo wneud edrych ar draws y llinell. Wel, lle mae pawb, felly braidd yn soft o'r rhan y Drenewydd yn y marn i. Geith e fyddeiant gan bod yn amddiffynwr canol. Dal pawb arall yn cam sefyll mae fe fel arfer. Ie. Mae'r glawn dach y disgyn eto. Fan hyn, ym Pen-y-bont yn Ne Cymru. Y 2 gêm ail gyfle penwythnos yma yn y de. Y Bari gartre yn erbyn Caernarfon. Caernarfon yn ennill y 2 gol i un am berfformiad gan dîm Hugh Griffiths. A'r 2 Griff bydd yn y rownd derfynol. Hugh yn erbyn Rhys, neu Chris Hughes gyda rhywbeth i ddweud am hynny. A ble fydd y rownd derfynol? Na'r cwestiwn mawr, y tîm sy'n gorffen uchan y gyngred sydd ar fantais. O, na drwodd, allan y gyflym dath Ashley Morris. Dyn nhw'n gwastraffu amser. Ond unig beth sy'n bendant, bydd y rownd derfynol ddim yn y Drenewydd. Bydd hi'n eillai fan hyn. Os yw Pen-y-bont yn ennill, nes yw Drenewydd yn ennill, mi fydd hi yng Nghaernarfon penwythnos nesaf. Bydd hi'n fyw gyda ni o'r sgorio. Ond digon o amser i drafod hynny. Lot i ddal ein sylw ni'n barod yn y gêm yma. Carter al di mynd, praen di sgôr yn digon di digwydd. A Pen-y-bont yn adeiladu o'r cefn Jeffries. Drenewydd yn clirio. Owen i mewn na. At Snaith. A neb yno i fanteisio. Dave Jones, y gŵr yn y gol. Y ffarmwr lleol. Dwi'n bant o'r ffarm, ydw fe? Dim godro bore yma. Na. Mi'n cofio sgorion i ddeitem yng nghyfnod wyna. Oedd e mor brysur, Trian. O ffori yn edrych am Wandwe. Na'r cyfuniad allai fod yn beryglus o ran y Drenewydd. Yn olawio gan y ffori fan yna. Dim yn ôl y dyfarnwr, mlaen â nhw. O'n i'n clywed Rhys Griffiths. Pan i fod fi'n cymryd bod i chwaraewyr yn clywed. Mae fe'n gystadleuol yn benderfynol ac yn reolwr ifanc sy'n gosod safonau uchel. Miles Davis, sôn am safonau uchel. A Iacubu, y cawr yn y cefn gynt o Ferthyr. Difyr gweld Iacubu a Ashley Evans yn dod o Ferthyr i mewn i'r gyngred. Snaith, mae Rushton yn ôl. Dim problem i Rushton at Dave Jones. Dyri arafu, oedd angen arafu falle ar y ddau tîm. Mae bach yn frantic allan ar y degau, ond Kane Owen eto oedd yn neud yr hediad yna, ond Snaith ar y cynnig na ddim yn gallu darganfod e. Diddorol gweld tymor y Drenewydd ar chwal ar y degau. Fel o'n i'n sôn, 5 gêm yn allan o'n hanner cyntaf tymor.
ennill 7 allan o 10 wedi'r toriad. Fi'n gwybod bod nhw'n chwarae erbyn tîm yn yr hanner esa, ond yn fai mor arwydd o cael oedd i emisio nawr ar oedd o Shane Sutton, Alex Fletcher, Mwandwe yn dychwelyd, Callum Roberts o'r fenthyg o Geicon, a fe sydd ar meddiant nawr. Ac wrth gwrs cyfraniad Jordan Evans sy'n mynd yn ôl at Shane Sutton. A Jones ar meddiant. Cam o'n i gyda'r toriad, os chi'n dechrau'n araf, chi'n mynd i fod lawr yna yn yr hanner gwaelod. Anodd, wel, jyst dim ffordd yn ôl yn wrth o'r toriad. Dyleia mae'r seithfed safle yna, dyna'r un o'r pethau gwych am y fformat yw bod yna gyfle i gyrraedd Ewrop. Jordan Evans yn dawnsio heibio un, mi oedd yna drosedd yna fe, yn ôl y dyfarnwr. Ti'n iawn fyna, yr rhan y strwythyr, y ffaith bod ti falle yn dechrau yn araf, ond bod dal cyfle i fenni'n seithfed, mae hwnna'n holl bwysig. Be ddaw tymor nesa, sgwn i. Mae yna sôn bydd yna un lle yn llai o ran Ewrop o 4 i 3. Gan i weld sut fydden nhw'n gosod y safleoedd Ewropeaidd na. Ond i bod yn hawdd tymor yma heb Cwpan Cymru. Mae'n braf cael rhywbeth sy'n teimlo fel gêm gwpan. Mae yn gêm gwpan. Ni'n wedi cael llawer o reini. Mwandwe a Miles Davies yn cystadlu a Jordan Evans i mewn. Mae wedi mynd yn erbyn y Drenewydd o blaid Pen-y-bont, cic rydd iddyn nhw. Fel ti'n gweud, mae'n braf cael rhyw fath o gêm gwpan, neu gêm gynderfynol gêm gwpan, ffeinal fel petai. Wel, o'n i ddim wedi sylweddoli, ni ddim wedi cael gêm gwpan ers Chwefror blwyddyn diwetha, pan oedd Cwpan Cymru i ben. Ni wedi cael gêm ail gyfle ers haf 2019, pan mynyllodd Met Caerdydd yn y Bala. Lle ath yr amser i? Cwestiwn da. Ambell i beth wedi bod yn digwydd dros y flwyddyn diwetha. Cyfnodau clo, gwahanol, pob math o bethau, ond y gyngred wedi parhau. A mae'n ni'n glod i lot fawr o bobl o ran y trefnwyr a'r gwirfoddolwyr o gwmpas Cymru. Captain Pen-y-bont, Cain Owen o'r peniad at Snaith. Sutton di colli honna, Harling, cyflemu pethau. Os yna gyfle i Amon. Eto maen nhw'n gorfodi nhw allan. A neb yno yn gallu manteisio. Tafliad fyddi. Maen nhw'n drefnus y Drenewydd. Mae angen bod yn amlwg am y Pen-y-bont. Ond dyn nhw'n sy'n teimlo'r banic na, ta beth. Na, mae'r dacteg yn un amlwg o'r rhan y Pen-y-bont. Y cyfle cyntaf, mae unrhyw un o chwyr yn cael rhowch chi yn y blwch. Falle bod hwnna'n adlywyrchiad o rheolwr nhw Rhys Griffiths fel ymosodwr, ond dyna'r dacteg ar y foment. Nawr de, Mwandwe, mae fe'n gyflym. Miles Davies yn ei wylio. Oedd yna reslo mewn man fyna. A Mwandwe di ennill y gic rydd. O, mae'n Gerdyn Melyn, diddorol. Na, ni'n meddwl bod ni'n Gerdyn Melyn, yn anffodus i Mael, achos oedd Mwandwe wedi cael rhyw llathen arno fe. A Mael yn neud y peth proffesiynol fe petai a cymeryd y dyn lawr. Wel, y cyffyrddiad fyna, mae fe hibo fe, Miles. Wel, mae bron yn dacl rygbi ar y diwedd. Anodd dadle, da'r penderfyniad gan y dyfarnwr. Ond bydd eisiau fe fod yn ofalus nawr. Wel, 20 munud sydd wedi mynd. 70 munud yn weddill, falle mwy sydd i amser ychwanegol, a mae Mwandwe yn gyflym, a mae Miles Davies ar Gerdyn Melyn. A mae'n gic rydd i'r Drenewydd, Williams eto, Sutton, sy ar y postyn pella, Mills Evans yn disgwyl amdani, Ashley Evans ddim yn clyrio, mae chi'n gweld y bil, ond bownsio yn y cwrt, mae'n siŵr fydd Rhys Griffiths ddim yn hapus. Oedd hwnna'n rhi bownsio yn corridor ansicrwydd Malcolm Allen, OTJ, dwi'n meddwl. Y go-geidwad a'r amddiffynwr yn neud bach o smo yna chynnu. Mae'n yn hoffi'r term yna, y ddau na, mae'n rhaid gyfadau. Wood, Owen, Cyrff yn cywio yn y canol, Sutton yn ôl i'r gol-geidwad. Gysyn ni gol i'w rwyd i hun, ddoi o ran Caernarfon. O Dave Jones yn barod amdani, ond allai di mynd yn rhywle. Wel, croesiad eto o Safon gyda Cain Owen. Fi'n siŵr bod e'n gwybod beth oedd yn neud. O droed chwyth na gan Cain Owen, mae'n hyfryd. Mae'n. A fel o'n i gweud, fi'n cofio chwarae byn Gary Lloyd a trod chwyth arbennig gyda fe. A mae Cain Owen o'r hun ysgol, dwi'n meddwl. Oedd Nick Parry'n trafod un wythnos diwetha. Pam bod ni'n mwynhau chreuwyr troed chwyth mwy? Chi'n teimlo bod nhw'n fwy o sgiliau dyn nhw'n reswm. Mae'n beth am chreuwyr troed chwyth. Ie, fi'n gwybod. Tennis players troed chwyth. Llaw chwyth. Golfwyr llaw chwyth. Boxwyr y Southpaws hefyd. Ie, mae yna rhywbeth. Oedd ymrawd un, oedd da fe trod chwyth.
Neu oedd ei war y pêl-droed ei drod chwith. Oedd wastad edrych yn well na fi, ddyn nhw. Na'r unig beth oedd yn edrych yn well am. Nath ddim chwarae dros 200 o gemau nhw. Yn y Cymru, Sean, felly pai poeni gormod. A gath ein ddoi gêm i bont. Bont Rhyd Fendigen yw'r bont dan sylw gyda llaw o Geredigion. Dim y bont fan hyn, Pen-y-bont. Clwb uchelgeisiol yn Ne Cymru, ail dymor yn y gyngred. Ceisio cyrraedd Ewrop am stori fydda hynny. Owen ar draws, mae Amon di camu honna ymlaen. Mae glaw yn dod lawr wrth i Miles Davies. Groesi! Cic gornel gan Callum Roberts. Eto am eiliad, chi'n meddwl mae hon yn mynd. Sutton. Dim lot o trwbl fan hyn. Eto mae'r bêl yn cael ei groesi mewn. Mae jyst yn cael ei gorffedd i mynd mewn i'r ongl iawn. A mae'n goffod clyriau gyda'i tro'r chwythau. Rhywffordd. O, mae da Pen-y-bont. Miles Davies un ochr, Cain Owen ochr arall. 2 gawr yn y canol. Chi'n gweld y bygythiad. Mae Amon, Iacubu, Jeffries. Ond nhw'n disgwyl am hon, hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf, dim goliau. Hyd yn hyn, yw hynny ar fi newid. Owen eto'n i chwipio i mewn, ansicrwydd. Mi darodd i Sutton. A mae Drenewydd i gwneud digon. Wel, am bêl arall gan Cain Owen. So, os ti'n ymysodwr, dyna'r fath o bêl ti moyn. Yn anffodus, am yr holl gyfleuon, mae Pen-y-bont wedi cael, fi 3 sgiffus, ddim yn hapus fod ei dîm ddim falle 1 gol ar y blaen. Ni'n mwynhau hen ystrydebau ym Mhêl Droed, a maen nhw'n gweud mae'n rhaid chi gymryd eich cyfleoedd pam chi yn rheoli gêm. Mae'n holl bwysig mae'n teisio ar hynny. Mae Pen-y-bont yn rheoli. Ond mae'n di-sgwr. Jeffries o'r cefn. Ond dipyn o bas at Miles Davies. 2 o gyn chwaraewyr Abertawe. Jeffries a Davies. Symudiad hyfryd. Mae Snaith di troi. Os na gam sefyll. Na, cic gornel fydd hi. Snaith yn chwilio rhyw lle yn y cut Cosby fan yna. Do, fe nath yn dda fan hyn. Fel ti'n gweud, chwilio'r lle. Rhedeg y sianel fel petai. Cael ei ergyd i ffwrdd. Ond eto, fel ti'n gweud Dylan, y Drenewydd yn hynod drefnus yn y cefn ar y foment. Mae angen bod drwch ar y clwstwr na mewn fyna. Angen lle gan barcud gan y dyfarnwr. Pob mas o bethau yn mynd mlaen. Anghofiwch am ymbellau cymdeithasol yn y Good Cosby. Cic gornel arall, Cain Owen sy'n drosti eto. Chi'n gwybod beth sy'n dod nesaf? Y droed chwyth na. Peryg, bywyd, ond Dave Jones yn ddiogel yn y gol. Di-sgwr. Diddorol. Dros ben, yma siŵr bydd criw Cynarfon yn gwylio. Mae'n ei reolwr Hugh Griffiths. Pwy fydd yn cwrdd ar cofis am le yn Ewrop. Fe allan ni gael rownd derfynol rhwng 2 dîm sy'n erioed i bod yn Ewrop. Ond yn hwyr. Sa'n credu bod dim byd yn bod ond Cain Owen yn carlamu mewn i'r dugout. Ond mae fe'n oreit. Ddau Evans yn ebyn i gilydd, Jordan ac Ashley. Shane Sutton at Roberts. Yna chwaraewyr amlwg yn y cefn y Drenewydd am angen nhw. Shane Sutton, Callum Roberts. Nôl mae'n mynd Amon yn fygythiad. Mae Craig Williams yn clirio i unrhyw le. A cic gornel arall fydd i cyfle arall i'r tîm cartre. Dwi'n mynd amlwg falle ar y camerau, ond mae yn arllwys y glaw. Yn dod lawr yn gyson. Cyflymu pethau o ran y cae hefyd fan hyn ym Pen-y-bont. Snaith a Jeffries, Amon, chwaraewyr mawr. Dyma ni eto. Dwi'n siŵr beth yw'r gwahaniaeth rhwng 1 fraich a 2 fraich, ond chwip o gic fydd hi at y postyn agosa yna, geith y gyfle arall. Mae'n edrych fel chwaraewr rygbi'n paratoi fynd am drosiad, rwy'n cam bach yn ôl, mae'r patrwm. Un peth to, 1 fraich tro yma. Reit, yw hon yn mynd i'r postyn pella falle. Ydy mai, yna ni Dave Jones yn cael ei law iddi. Evans, digon yn galw yn y canol. Miles Davies yn gweld Owen ar y postyn pella. Mae greiddodd yna hefyd, ond oedd yna gam sefyll, dyna'r penderfyniad. Ie, anodd gweud o fan hyn, ond
oedd hi'n rhediad da gan Kane Owen, a Miles Davies yn sylweddoli bod e'n mynd i rhedeg lawr y sianel. O, mae'n agos, sa'n credu bod yn cam sefyll fyna. Byddwn i'n gweud, anodd gweud fan hyn, ond o'n i'n meddwl bod Kane Owen wedi amseru i rediad yn berffaith. Ond wrth gwrs mae'r dyfarnwr llinell yn lle gwell yna fi. Captain y tîm. Kane Owen. Ti'n meddwl ti'n gweud Kane Owen efo'r run-up bach na, mae'r cornel. O'n i goffa fi o'r Flintstones, Barney Rubble. Ti'n cofio? Pryn o'n y dreifo'r ceir. Rhai sy'n iau na fi a Sean, yn wedig fi. Flintstones, hen gyfres cartŵn ar y teledu a dynion o... Mae'n edrych bach o Barney fe. Oes y Cerrig, mae fe'n edrych o Barney Rubble. Yn ei gadael fod i drychwch ar yr rhediad yma. Amon i Pen-y-bont. Mae fe mor beryglus. Ben Amon. 6 gol tymor yma. O 5 o'r goliau yna, erbyn y 6 ucha hefyd. Mae wedi sgorio yn erbyn y tîm y mawr. Mae'n gweud rhy uchel, mae wedi cael 4 cerdyn melyn. Un arall bydde fe'n colli rownd yr fynol tas yn mynd drwodd. Cwpl o chreuwyr yn y sefyllfa yna. Dyna pam ond y newidiadau penwythnos diwetha. Miles Davies yn hyrddio hon. Drenewydd yn gwneud digon. Nôl at Miles Davies, sgiliau hyfryd gan Miles Davies. Mae'r gŵr ifanc yma. Mae fe'n chwaraewr arbennig. Ie, mae fe mor dda am y sefyllfa yna. Lle mae'n dyn a trad cyflym yn galluogi iddo cael y bel oddi ar ymddiffynno'r gwych fyna. Ti'n gweld beth oedd e'n trial wneud, crymani dy mewn i'r gornel ucha pella fel petai. Yn cweit yn cael ei onglen iawn, ond gwych gan Miles Davies. Fi'n cofio fe'n cael ei ryddhau gan Abertawe a ddyn siom enfawr ddo fe yn amlwg. Ond mae'r ffordd mae wedi ymateb, fath ei gyfyrddin wedyn met. Felly ddim coet i setlo, nes cyrraedd Pen-y-bont, mae fel se wedi darganfod i gêm eto, i ddedi pwy o wyr. Ond mae pethau wedi clicio nôl i Miles Davies. Mae wedi ymgyntrefi, dwi'n meddwl. Dyma lle mae wedi bod yn hapusach falle yn ei ware fe. Falle bod yna adlewyrchiad o'r rheolwr Rhys Griffiths yn rhoi digon o ffydd yno fe. Ond yn sicr mae Mael yn ware pildrod da ar hyn o bryd. Mae rhyw wrth daro fan hyn o bosib. Fe darodd i Amon. Damweiniol. Ydych chi'n gweud gan Kieran Mills-Evans. Iacubu. Peniad ymlaen. Rushton. Yn ennill y flwyddyn fach yna. Yn erbyn Owen, ond Morris allan. Dim problem i Morris. Cofiwch am holl raglen i sgorio wythnos yma. Di llun fel arfer, hanner awr di 5. Nhw mwy o sgorio yn ysfercher, am hanner awr di 10 wythnos yma. A di Sadwrn nesa. Gen i weid bore darth o chi unwaith eto. Rownd yr fynol y gemau ail gyfle. Ni'n siŵr le fyddwn ni yn mynd i fyw o'r S4C. Ond gwarter i 12. Yna'n sicr. Byddwn ni naill ai ym Pen-y-bont, nôl fan hyn, neu yng Nghaernarfon. Byddwn ni ddim yn y Drenewydd. Y tîm sy'n gorffen mwy o uchel, sy'n cael y fantes o chwarae gartre. Dyna pam ni fan hyn. 4 oedd Pen-y-bont, Drenewydd yn 7. A Caernarfon oedd yn 6 wedi cyrraedd y rownd yr fynol. Gawn ni weld be ddaw mewn wythnos. Ond mae mor gyffroes. Adeg mawr tymor. Jordan Evans yn cystadlu. Drenewydd yn dachrau. Dal i tir mwy fan hyn, Sean. Maen nhw'n trio i gorau, ond eto Pen-y-bont i fi yw'r tîm sydd wedi sereni yn ystod y hanner yma. Y Drenewydd, os nhw ddim gallu cael y pel lawr, rhoi falle un neu ddoi pas at ei gilydd. Dim bod goliau wedi bod yn broblem i Pen-y-bont. Mae amddiffyn wedi bod mor gadarn, felly bod chi ddim wedi bod yn sylwi y pen arall. Ond dim ond 3 clwb sydd wedi sgorio llai na nhw. Derwyddon, Flint a Holford. Yw'r rheini, a maen nhw'n edrych am gol fan hyn pnawn ma. Mwandwe yn edrych am Craig Williams. Rhy bell oedd hi. Felly ni sôn dim ond y ddau ucha sydd wedi ildio llai. Ceicona a'r Seintiau. Ond dim ond y 3 clwb sydd wedi sgorio llai hefyd. Felly y neges yw, os gan nhw un, na nhw amddiffyn ni. Dyna hi. O wedyn ni, un o'r perfformiadau mwyaf disglair tymor yma. Fe daro nhw 6 yn erbyn Caernarfon fan hyn. Perfformiad campus gan Pen-y-bont. Amon yn troi hanner llithriad. Drenewydd yn ildio cic gornel arall.
Byddai'n ironic tas nhw yn cwrdd y Cynarfon eto, ar ôl ennill o 6 i ddim fan hyn. Un o perfformiadau gweitha Cynarfon tymor yma. Siw bod Hugh Griffiths yn ffansio cael cyfle arall. Ie, o'n i gwestai yn y gêm na, fi'n cofio. Ond ysgol chwalu nhw. Ond ar Cynarfon o'r ediad gwych ar ôl ni, fod yn deg, edrychwch le maen nhw nawr. Ie, yn hollol. Diwrnod gwael yn y swyddfa. A fi credu dyna'r ceir nath Hugh Griffiths yn ddyddio ar ôl y gêm. Owen, eto, i ben y bodol, oedd honna drwy pawb. Mae Dave Jones yn edrych ar yr amddiffyn, yn gofyn ble o chi. Mae'r amddiffyn yn edrych ar Dave Jones, yn gofyn ble o ti. A pawb yn edrych ar ei gilydd. Fes yn gweithio allan cyn bod yn cymeryd y gic nesaf. Ond beth yw hwn nawr? 5, 6 cic gornel? Y Pen-y-bont? Maen nhw'n cynyddu. Mae ambell i lithriad di bod, ambell i bel yn mynd tuag at i rhoi di hunain o ran y Drenewydd. Harling ar rhediad at y postyn agosa. Owen eto, Jeffries! O'n i'n meddwl bod i mewn heibio'r postyn ar Arthi. Ond Daniel Jeffries yn cyrraedd na. Ie. Oedd hi'n rhediad David gyda Jeffries. Rhedeg ar draws yr ymddiffyn a eto Kane Owen ar quality mewn. Just yn siaf o'r postyn. Mae peniad da. Yn anodd gweud o fan hyn, os oedd hi'n agos neu os oedd hi'n bell i ffwrdd, fan oedd hi'n teimlo'n agos. A Jeffries yn un arall o'r boys oedd gyda Abertawe yn ifancach, a fe sy'n cael y peniad. Dwi ddim yn arbenigwr o fod yn codebreaker yn Bletchley Park, ond fi'n credu bod fi wedi datrys y system o ran cicio cornel Pen-y-bont. Go on, Fi'n gwybod pin nawr. Un fraich postyn pella, 2 fraich postyn agosa. Ie, sy'n leg at y le. Sy'n Chris Hughes yn gwrando, lle weithio fe. Na nhw newid yna, jyst i ddrysu fi. O'n i'n chwarae rygbi yn ysgol, o'n i byth yn deall. O ti'n chwarae rygbi? Y sioc yn amlwg i Sean Moredydd. Taflu bil mewn o'r linell, o'n i byth yn deall y codes. O'n nhw'n drysu fi llwyr. Mi oedd yna gyfnod. Yn yn ieuenctid, Sean. Wedyn oedd pawb rhy fawr. Gys i fraw. Nes i ddeall mwy siarad am chwaraeon oedd y peth mwy a doeth i fi wneud yn edrych na trial chwarae'r campau yma. So ti'n chwarae fel hwcer o ti? O'n i'n prop, o'n i'n adeg. O'n. O wedyn, ie, ta beth, neb sy'n gwybod am hanes rygbi fi. Lle sicrhau chi. Athrawon, chwaraeon, ysgol Penweddig, dal yn cael hyn llefe am y peth. Tacl hwyr, cic rydd, Drenewydd, bant o nhw, dyn nhw'n gysaffu amser chwaith, Callum Roberts. Dyna welliant. Digon o le lawr y chwith, mae Rushton yn glir ar y postyn pella. Sir Roberts yn ei weld e, o ffori ar peniad. Hanner cyfle. A'r hanner cyfle cyntaf, wel dim y cyntaf, gath Rushton gyfle i argydio yn gynharach, yn oedd na bach o le fyna. Ie, they're just tu ôl iddi chydig. Credu bod yn offi ysgwydd efo un o'i benne fyna. Ie, oedd y bel mewn gan Roberts, just ychydig tu ôl i'w gorffe. Digon o goliau yn hym y Drenewydd. Jordan Evans wedi cael 10 oedd y ffori fan yna. Wedi cael 9, Rushton wedi cael 9 hefyd. Mae yna fygythiad yna. Ddim wedi cael llawer ohono fe. Hyd yn hyn. Morris allan yn gyflym. 10 munud i fynd yn yr hanner cyntaf. Mae Jordan Evans yn cael tymor gwych. Rhif 10, 10 gol. Tro cyntaf iddo wneud hynny yn uwch gyngor Cymru. Yna nes i fwynhau cyfaliad o mwy o sgorio wythnos diwetha. Mae fe'n farbwr. Mae podlediad o fe hefyd yn trafod y maes yna, dim y maes pêl-drod. A dda jyst yn siarad yn wych am y ffordd un arall o'r chwaraewyr gyda Wrexham, a gymryd i spel o fe derbyn y ffaith bod wedi gadael y gêm broffesiynol. Iacubu ar peniad, mae'n mildio cic gornel. Ismail Iacubu. O'r gŵr ma, ni sôn am gemau gyfle, mae wedi ennill y gemau gyfle gyda Casnewydd yn Wembley yn erbyn Wrexham. Felly mae digon o brofiad o hwn. Rhys Griffiths yn nodi hynny hefyd. 2013 oedd honna. Wrexham yn gobeithio cael cyfle arall yn y gemau ail gyfle haf yma. Cochion y Drenewydd sy'n ceisio taro fan hyn. Mae dal yn ddisgor, mae hynny yn newyddion da'r Drenewydd ar ôl y hanner cyntaf yma. Williams, y capten.
Sutton, postyn agosa, dros ben pawb at Roberts, lle i Roberts. Jordan Evans yn creu lle yw hi'n hefyd. Nôl. A Sutton yn cyrraedd y gyntaf hefyd, blaen i droed iddi, oedd e methu cyfeirio ato am y gol. A'r ail gic gornel ddim cystal ar un gyntaf. Dim ymheuaeth am hynny. Ond bydd ni'n codi calon yn Drenewydd a Chris Hughes. A Mills Evans oedd yn agos. Dyma pwy oedd yn gobeithio taro. Pas hyfryd fel ydych Sean. Ie, gwych. Wedyn Williams. Y croesiad da, ond amddiffyn da. Oedd Mills Evans yna, so wedi dod o draws fod yna i roed i mewn. Degawd ers ddod i gyrraedd y Drenewydd erbyn hyn. O Amwythig, un o'r criw nath ennill y gemel gyfle yn 2015. Mae sgoriodd yn erbyn Pen-y-bont tymor diwetha. Chi? Pwy o wyr? Dwi'n am o'r eidrwydd yn meddwl wneud y sgorio tymor yma, ond o werth nodi hynny. 7 munud i fynd yn yr hanner cynta. Mae'n parhau yn ddisgwr. Sutton yn codi Ashley Evans yn uchel. Amon a Snaith. Yn ceisio, manteisio. Harling yn edrych am Miles Davis. Yn cael am Roberts yn gwylio honna. Drenewydd yn bendant i setlo. Felly bydd hynny'n poeni Pen-y-bont rhyw ychydig. Ie, falle bydd y Drenewydd a Chris Hughes jyst yn falch o cael nhw mewn o stafell newid. Ddim wedi ildio, a wedyn falle newid un neu ddoi beth i cael nhw hynny mewn i'r gêm, achos yn sicr Pen-y-bont sydd wedi bod yn meistri hyn o bryd. Wrth i ni weld yw Sutton mewn problem yna? Na, mae'n jyst yn... Mae'n fy'n alright. Ond ie, falle dim hanner amser cymeryd Chris Hughes hwnna. Ie, beth yw'r teimlad mewn stafell newid pan chi wedi... Dyn nhw mar i holi ond, chi dan bwysau. Mae'r rhyddhad, chi'n teimlo fel falle mewn ffordd bod chi wedi ennill yr hanner cyntaf rhywsyd, just trwy beidio, ildio. Wel, falle, ie, dyna pyn ti wedi angen y tîm hyfforddi, a dim just Chris Hughes, ond y tîm hyfforddi fel uned, falle yn edrych ar y pictiwr mawr a gweld lle allwn ni targedu Pen-y-bont, lle falle allwn ni newid un neu ddoi beth, a y ffaith bod nhw heb ildio, fydd y tîm rheoli tipyn hapus na falle Rhys Griffiths a'i gryw. Wedi taflu popeth atyn nhw. Dwi'n wedi gallu taro yr ergyd bwysig na hyd yn hyn. Digon amser i fynd i newid hynny. A fel chwaraewr, ti'n gwybod reit, ni wedi bod mewn gêm fan hyn, dyn ni ddim wedi bod cystal ar tîm dyn ni'n gwynebu, felly, fel o'n i'n gweud, dyna pryd maen nhw'n edrych am y tîm rheoli i fod ar ei gêm a neud siŵr bod o gallu fod o mantis i'r ail hanner. Gwydir hanner llawn yn ytrach na hanner gwag, na'r peth pwysig. Ni mewn i'r 5 munud ola. A dim yn unig, tu allan i'r cae, mae'r cefnogwyr, maen nhw yma yn y clwb, fel sy'n ni hyn yn y bari ddoi. Le mae hawl gwylio, wrth gwrs, yn y clwb. Ond dim cefnogwyr yn y gemau hyd yn hyn. Ashley Evans i Pen-y-bont, Harling yn troi, ceisio creu llew hun, Sutton yn dal i dir. Mor brofiadol, a Harling yn rwystredig. Harling yn Mr Goliau tymor yma. Ie, hwn oedd y cyffyrddiad brach yn drwm. So hynny wedi bod bach o gosach i fe, bydd ddim yn rhoi cyfle i Sutton dod o draws. Sôn am gair drws yn glep. Dyna na Sutton fan yna. Mae'n edrych am Rushton. Mae'n edrych am Evans. Ond Ashley Evans yn rhwystro Jordan Evans. Evans mor brofiadol yng nghanol y cae i Pen-y-bont. Williams yn cael ei ben iddi. A Sutton fan yna. Ond mae'n edrych am Rushton. Mae'n edrych am Evans. Ond Ashley Evans yn rhwystro Jordan Evans. Evans mor brofiadol yng nghanol y cae i Pen-y-bont. Williams yn cael ei ben iddi. Yn clywed Rhys Griffiths yn canmol Ben Amon. Am hynny, am herio yr amddiffyn. Neud yn dda, am hynny. Wedi dwy'n hwnna gan rhywun arall, ond oedd angen dwy'n ni. Da iawn. Os oes yna berl i gael, yn ei ddwy'n ni. Wel, Owen eto i droed chwith, ond am unwaith, ddim yn fygythiad. Os o'n ni'n ymlwybro'n araf tuag at ar egwyl fan hyn, os rhywun yn gallu
taro cyn hanner amser. Ni'n gweud bod y gŵr yna i Cwbw di ennill gem ail gyfle i Casnewydd. Casnewydd yn chwarae pnawn man efo'n Forest Green. Mae'n gysylltiadau bobman ar gêm broffesiynol Miles Davies gynt o Abertawe. A nhw wedi cyrraedd Wembley. Yn gyfforddus ddoi erbyn Barnsley, chwarae teg. Chi'n credu fydd hi'n gyfforddus yn erbyn Brentford. Rhys Griffiths di fod y Casnewydd hefyd. Am gyfnod. Lot o anlwc Rhys Griffiths. Am blynyddoedd nath e'n wneud yn naid i'r gêm broffesiynol ac yn y diwedd mi nath e. Mae'n ddyn tân, swydd llawn amser. Oedd e'n wneud yn dda yn uwch Gyngor Cymru, ond ein yn well. Yn fwy na da. 7 esgyd air, wneud y da. Ath e'r gêm broffesiynol a cael anaf bron yn syth gyda Plymouth. A gŵr o ddim wedi cael fawr ddim o anafiadau yn ystod yrfa. Yn cael y cyfle yn y gêm broffesiynol. Ie, o Lanelli ath e i Plymouth. Dwi'n meddwl oedd ar hediad da yn sgorio goliad i'r i Llanelli, a wedyn fel ti'n gweud, wneud yn naid i'r gêm broffesiynol. Ond yna'n ffodus. Dim fe yw'r unig un yn cael yr anaf na, just ffili bwrw un ymlaen. O'n i lawr yn Plymouth y diwrnod gath i'r anaf. O, na. Glyn i'n chwerthin, wneud cyfweliad. O'n sgorio, oedd e'n ymarfer, oedd e'n dod ato ni ar ôl ymarfer. A gath e ryw anaf ar y cae ymarfer, just 5 munud cyn y diwedd, dim byd mawr, oedd e mas am fusoedd. A oedd e newydd dach y chwarae, newydd dach y tanio i Plymouth. Owen, i Pen-y-bont. Wood, holl ffordd yn ôl. Ia Cwbw, mae wedi gweld Miles Davies. Mae boes y Drenewydd wedi gweld Miles Davies hefyd, mae gweld e, stopio fe'n fater gwahanol. Mills Evans yn cael ei rwystro yn ôl y dyfarnwr. Cic rydd. Ie, just bach yn soft gan Snaith fyna. Ben a Sam switch on oedd y grig gan Rhys Griffiths fyna. Ben Amon ar gwrw yma Sam Snaith o dan y lach gan y reolwr. Canolbwyntio i'r neges. O, mae fe'n gwybod os yna gwellith e. Fi'n gwybod pwy falle bydd yn dod mlaen yn ei le e. A hwnna yw'r dyn sy'n bloeddio. Mae'n siŵr bod e'n esu i gael fy nôl allan na. Ond 41 dyddiau yma, felly bod e ddim cweit ar coesau. Jordan Evans i'r Drenewydd. Wel, mentro o bell, dim bygythiad o ran Morris, ond... Mae'n gyfle. Oedd hi'n gyfle, mae wedi cael 10 gol tymor yma. Pam lai. Miles Davies at Amon. Ble mae'n glanio'n garedig. I'r Drenewydd, Fletcher. Sy'n bod yn dawel yng nghanol y cae, dim fe'r unig un cofiwch. Edwards, cic wyllt braidd. A Cain Owen, gosod i'n dwt. Dan bwysau gan Craig Williams. Mae Wood yn gwneud yn dda fan hyn, ond yn gwneud yn wych. A Cain Owen yn opsiwn hefyd. Yn gweld y syniad, ddim ar un donfedd. Ni wedi cyrraedd a 3/4 awr. Nath ni weld pwy sydd wedi cael yr anaf. Craig Williams ywer, capten. Dyma ddigwyddodd. Wood yn troi. O, rhyfedd. Jyst rhywbeth wedi bwrw i lygad yn rhywbeth, fi'n credu. Ie, i lygad mae'n dal. Rhywbeth wedi cael ei daro yna. So, mae'n amlwg yn ei boeni fe hefyd. Falle mae, cae artificial sydd gyda ni fan hyn. Falle bod un o'r pellets bach na wedi mewn i lygad e. Unrhyw un sydd wedi chwarae'r KF3G yn gyfarwydd yno. Rhaid chi'n mynd gatre, tynnu'ch sgidiau, ond nhw dros y tŷ i gyd. Y tŷ plant i chwarae'r KF. O, so da fi'n bros, Clay. A diolch amdani nhw mewn tywydd fel hyn. Ond ie, mae'r y brwsion bobman fel petai. A dyna ni. Ni wedi cyrraedd hanner amser. Di-sgôr. A bydd Rhys Griffiths yn rwystredig o bosib. Dechrau tanllid gan ei dîm e. Ar dan. A Drenewydd dan bwysau. Ond dyn nhw ddim wedi gallu manteisio ar y perfformiad. Owen yn agos yn creu. Mae Drenewydd wedi dal i tir. Ac ar yr egwyl, mae'n gwbl gyfartal yn y gwynt ar glaw fan hyn. Pen-y-bont ar Drenewydd yn ddi-sgôr. Dewch yn ato ni, mae'n tua 4 awr ar gyfer yr ail hanner.
Rai yn rhoi 110 y cant iddi heddiw. Pêl-droed gartref gyda Screwfix. Noddwyr pêl-droed ar S4C.
Rhywbeth ddim coet yn iawn o ran y tafliad yn ôl y dyfarnwr. Gormod o beli ar y cae, ni'n credu oedd y broblem. Miles Davies. Edrych am Sam Snaith, oedd hi'n cyrraedd. Iacobu at Davies. Wel, yn munud yr hanner cyntaf, oedd Pen-y-bont bron sgorio. Ni wedi cael tric y Rabona. Anodd ail gyrraedd yr uchafbwynt yna ar ddechrau'r ail hanner, ond dwi'n wedi bod yn agos i'r dechrau gyda ni yn yr hanner cyntaf yna. Callum Roberts i'r Drenewydd. Iacobu at Amon, ond Edwards yn disgyn. Sy'n credu oedd Ben Amon yn gwybod llawer am y drosedd, ond mae yn drosedd. Callum Roberts, rhan bwysau. So os yna chydig o broblemau technegol yn effeithio eich mwynhad ymddiheuriadau am hynny. Harling i Pen-y-bont, mae yna le nawr, Wood, Snaith. Oedd y basgan Wood, rhy drwm i Snaith, oedd yna le yn sydyn, Pen-y-bont yn ymosod yn sydyn, ond eto, dyn nhw ddim di manteisio. Na, dyn iawn, oedd hwn yn gyfle. Se'r pas na, fel o ti'n gweud, Dylan. Ergyd i dyn nhw? O, gen i weld y sgil bach fan hyn, cyn Bale yn mynd allan fyna gweud, gen i byth gwybod. Ond ie, Wood fan hyn, galle fe wedi ergydio, ond yn penderfynu slipio mewn i Snaith, ond gormod arni i Snaith. Nôl at Jones yn y gol. Yn rhan y ddau dîm, 5 newid i Pen-y-bont o'i gêm ddiwetha nhw, fe gollon nhw fan hyn yn erbyn Cei Conna, gêm dyngedfennol wrth i Cei Conna gipio'r bencampwriaeth penwythnos diwetha. Am felly chwaraewr wedi cael ei gorffwys cwpl dyn nhw ar 4 cerdyn melyn, a lle wedi golygu gwaharddiad os nhw'n cael y 5 cerdyn melyn. Yn newid mawr falle, pwy sydd ddim yma, Costa Georgievski wedi ynafu. Mae mae'r ffyn o baglen gorfod gwylio, mae fe wedi bod yn ddylanwadol iddyn nhw tymor yma. Felly problemau fan yna, wel mae fe'n gydrodd brif sgoriwr. 6 gol iddo fe, Wood, Amon, mae'n ddrwg dy fi. Nid yn unig yn brif sgoriwr, ond yn arwen y cyfraniadau o ran creu goliau hefyd, Georgievski. Felly mae fe'n amlwg yn golled iddyn nhw. A tîm y Drenewydd, 6 newid, jyst nhw'n gorffwys tipyn ar gyfer i gêm ola nhw yn y tymor arferol, yn colli o beth i ddim yn ebyn Aberystwyth. Ond yn amlwg, mae'r gemau ailgyfle sydd ar eu meddyliau nhw, y ffamlau o wobr yn enfawr. Edwards, y Drenewydd. Evans, ochr y Cwrt Cosby. Evans arall, Ashley yn taflu hun i stopio hynny, ond oedd Sean yn sôn sut mae cael y gŵr yma mewn i'r gêm, ond nhw'n dechrau gwneud hynny. Ie, ond yn gyfle, a fel o ti'n gweud, Evans, dwi ddim wedi cael lot o gyfleon oherwydd bod yr Evans arall yn man marcio fe pe petai. Ond ie, cyfle cynnar i'r Drenewydd fyna. A mae ti sôn am Georgievski, Dylan yn anffodus diwedd yn gallu chwarae oherwydd y ranaf cas na. Ond mae fe'n fel arfer wedi bod yn outlet i'r Drenewydd. Wrth i ni weld y cyfle eto arall i Evans, ond yr Evans arall yn hedfan mewn i'r dacl. O Jordan i Ashley. 10 gol i'r rhif 10 tymor yma. Yn cael tymor gwych, Drenewydd, goliau gwych hefyd ambell un ohonyn nhw. A diddorol clywed ar mwy o sgorion siarad am jyst yn bersonol bod yn teimlo na pisach yn ei hun a yn sgil hynny mae'r pildrod yn gwella hefyd. Mae'n anodd cwmpo allan o'r gêm proffesiynol. Yn psychological mwy nag unrhyw beth. O'n i'n gwrando ar podlediad Malcs a OTJ a Rodri Jones cyn chreuwr Manchester United y cyfyrddin yn esbonio pa mor anodd i'n feddyliol dod allan o'r gêm proffesiynol. Snaith i Pen-y-bont. Cario'r meddiant, mae wedi cael ei rwystro, Callum Roberts, Kane Owen ar draws. Ble mae hon yn glanio? Rheoli hyfryd gan Woods. Maen nhw'n cywio yn y canol. Wood i Pen-y-bont! Mor agos. Cyfle dal yno. Borj ymlaen. Owen, troed chwyth. Baedd yn wyllt. Mae Woods di taro'r pren. Casau'r gol dal yn bren a mergyd. Mae knocker y drws. Wood, fel ti'n gweud, cyffurieddiad. Gwych fyna, wedyn tynnu unan mewn. Edrych am y gornel bellan, crymanu ddi, ond ddim cweit
yn bwrw'r nod, ond gwell gan Pen-y-bont a gwell gan Wood. O ran sgiliau a fflachiadau, Wood sydd wedi disgleirio i Pen-y-bont sydd yn hyn pnawn yma. Gyda Fulham yn chwaraewr ifanc iawn. Chi'n gweld y fflachiadau yna. Jyst i benni ar y pwynt o'n i'n neud o'r Rodri Jones a dod allan o'r gêm broffesiynol. Byn gadodd Manchester United am un o'r... Sa'n siarad pwy clwb oedd ond ath y Rotherham dwi'n meddwl. Ath y mewn i stafell reolwr a gweud lle mae'n contract i gyda torri o lan. Ac yna rhyddad bod ddim yn chwaraewr proffesiynol. Gweud peth od, ond dyna faint o bwysig mae chwaraewr yma dano. Ie, falle bod ni'n dod yn fwy ymwybodol o hynny dros y blynyddoedd diwetha hefyd. Harling i Pen-y-bont. Mael Davies, drechwch ar y crysau cochion yn amgylchynu chwaraewyr Pen-y-bont. Sutton ddim wedi cael gafod ar hwnna. Iawn, mae'n Harling fawr o ymdrech i gael y bil. A mae Mwandwe ar lawr. Ni sôn am dim cefnogwyr yn y gemau. Dyma fe'n sydd tu allan. I'r cai ym Pen-y-bont. Digon ohonyn nhw'n gwylio. Chwarae teg, dwi ddim yn gynnes. O, mae'r ymbarel yn arwydd. Shorts da fe, mlaen? Cot law hefyd. Felly mae'n newyddion da. Ie, arwydd o'r diddordeb, arwydd o'r tywydd. A hefyd y rhwystredigaeth bod dim cefnogwyr yn y gemau. Dyna ni, fel na mai. Na'r rheolwr. A mae'r clwb o'r agor hefyd. Am bod lleoliadau Lletygarwch wedi cael ail-agor. Dan do. A hefyd tu allan wrth gwrs. Pawb yn dilyn y canllawiau werth pwysleisio hynny. Neb yn torri yn rhyw reol. Mae'n gofyn bod chi'n meddwl. Snaith, nefyn Sutton. Harling yn opsiwn. Sutton da, Harling. Mewn i Cwt Cosby nawr, mae'n y broblemau i'r Drenewydd. Ond eto, maen nhw'n dal i tir. Rushton at Jordan Evans. Fletcher. Mor gyfforddus ar y bel, bod e dan bwysau. Gwaith da gan Fletcher, Bas ddim yn wael chwaith o ffori Edwards. A Bas ddim yn wych at Craig Williams, felly hynny'n adlewyrchu. Bledi methu'r cyffyrddiad. Amon yn ceisio troi, oedd hwnna rhy grif hefyd. Mae'n mwy agored. Mae yn. So, rhaid weithio mae'r gym yma yn gallu bod yn cagey yn naill dyn o'r llall yn fodlon agor lan, ond o'r gic gynta, mae'r ddoi dîm wedi mynd amdani a pob clod yn ymwneud. Dave Jones yn clirio. Mael Davies di gweld hwnna. Darllen yn Bas yn berffaith. Pen-y-bont i gorffen yn bedwerydd. Ail dymor nhw yn y gyngrair. Ond nhw'n ddegfed yn y tymor cyntaf. A ddim yn mor bell a hynny uwch ben Caerfyrddin a Ddisgyn tymor diwetha. Ond o fynd o fod yn bedwerydd. O fod yn ddegfed i fod yn bedwerydd. Dangos i cryfder nhw, dangos yr uchelgais fan hyn. Ddisgyn. O, yna'n agos. Reit ar ochr y Cwt Cosby. Iacubu, Cedyn Melin. Gen ni weld y digwyddiad nawr. Oedd hi'n agos. Oedd hi reit ar y linell. Iacubu. Ie, mae'n... Mae'n gerdyn? Ie, ddim drosedd. Mae'n drosedd, ond cwestiwn arall os yw hi'n gerdyn. Cyfle mawr fan hyn. Y Drenewydd. Dyn nhw wedi cael llawer yn 10 munud fan yr ail hanner. Ashley Morris yn y gol i Pen-y-bont yn blwyddio'r cyfarwyddiadau. Craig Williams sydd drosti. Gwas ffyddlon i'r Drenewydd. Yw'n gallu creu rhywbeth i'w dîm fan hyn. Fawr o gyfleoedd. A mae hwn yn gyfle mawr. Williams. Nôl, geith y gyfle arall. Gan nhw gyfle arall o'r gic gornel. Owen yn clirio. Braidd yn siomedig gyda Williams efo'r gic rhydd na, yna gyfle da. Dyn nhw ddim wedi cael lot. Oeddet ti jyst yn disgwyl efo Craig safon bach yn well. Cyfle arall. Gic gornel. Williams yw chymryd i. Mael Davies sy'n clirio.
Chi'n dachres yn hwyr o'n barod, faint mor bwysig bydd y gol gyntaf. Mae'n bwysig o'n unrhyw gêm yn amlwg, ond falle mae un gol fydd yn gwanu'r ddau dîm yma. Mae mor agos â hynny, Fletcher ar draws i gymryd y tafliad. Jake Phillips ar y fainc gyda llaw Drenewydd, gweld rhywun yn taflu ddi mewn, mae fe gyda tafliad hir. Falle bydd hynny'n opsiwn. Ti ar mynd i dol, a dyn nhw'n dîm sydd jyst yn hyrddio i mewn o Drenewydd, ac maen nhw byth wedi bod yn uniongyrchol. Ond pwy o oerdig mynd i dola, taflu ddi mewn, pam lai. Williams eto. Sutton, Mills, Evans i fyny o'r cefn. Morris allan, ond gormod o gyrff o'i flaen Jordan Evans, mae'n wyllt. Ond mae honna ar y ffordd i Gaerdydd rhywle. Di bron penny fel tafliad oedd hi mor wyllt. A ti'n disgwyl bach yn well gyda Jordan, wedig y ffordd mae fe'n chwarae yn ystod wythnosau diwethaf, y goliau mae fe'n cael. A fi siŵr bydd o fe, fel chwaraewr hefyd yn siomedig. Oedd hi'n hanner cyfle. Fawr o fygythiad i gol Ashley Morris hyd yn hyn. Oedd i chwarae pob eiliad tymor yma i Pen-y-bont. So dyna'r outlet oedd George Ieski'n rhoi i tîm Rhys Griffiths. Nid yn unig Ashley yn y gol, ond hefyd Kane Owen efo'r y pêl hir ar draws y ca. Oedd George Ieski wastad, bod e'n bach iddo bach, yn ennill digon o beniau. Ie, falle bod nhw'n disgwyl gweld yn ennill gymaint yn yr awyr am o'i byr, ond mae'n naid yn enfawr yn crediad da fyna, gan Craig Williams gathu, Williams yn cael ei lorio yn y pen draw, ond yna gic hwyr. Ashley Evans o Williams yn ôl, ond ochr arall y cae sy'n bwysig, Pen-y-bont yn bygwth. Wood ar ergyd, Jones yn gadarn, ond yn sylwi wedi cael ei tynnu nôl, ac oedd Craig Williams yn bach o ddadl nôl yn y cefn, ond dim byd i dod o hynny. Ie. Rhywbeth bron dod fan hyn. Wel ie, fel ti'n gweud Wood eto yn ei chanol i, yn ein dda fyna, a wedyn mynd am pŵer. So yn siŵr os oedd falle rhywun llyfr i pigo allan bach yn well, ond Craig fydd ddim yn hapus gyda y dacl yma. Sa'n gweld lot yn bod yn ni. Ond falle cic bach fyna wrth i'r camera symud. Doedd rhywbeth di digwydd, nath dal yn sylwi. Dylen i ddilyn y bil, na chi wersi, sylwebydd. Ych poeni am y dadle. Mondwe. Nefyn Mael Davies. Mael. Hang on. Oedd hwnna'n hwyr, drychwch nhw'n bloeddio, mae wedi cael cerdyn melyn. Dyna sy'n gwylltio Chris Hughes. Y ffaith bod Mael Davies wedi cael cerdyn melyn, dyn nhw'n wedi cael cic rydd. Wel, os yw yn troi cic rydd, yw i wedyn yn gerdyn melyn. Na, dim byd yn hwnna. Dim byd yn hwnna. A breichi allan. Ie, gwylltio Chris Hughes. Oedd e'n disgwyl... Fi'n mynd credu ymwneud bod Chris Hughes eisiau gweld y cael ei ddamfon o cain. Oedd e'n jyst eisiau cic rydd na gyda. Mae fe'n mynd lawr hanner eiliad ar ôl i Mael Davies wedi ddwylo arno fe, felly oedd e'n edrych am hwnna'n y marni. Snaith ar cyffyrddiad. Amon. Ti'n gwneud y rhediad i ochr anghywir, Snaith fel petai. A trosedd gan Amon. Mae'n dachau fynd yn fler yn yr ail hanner yma. Mae lot fawr yn y fantol. O'r rai pwy fydd yn mwynhau. Trad fyny, flan y teledu. Hugh Griffiths. Rheolwr Cynarfon. Chi'n neud i nodiadau. Paratoi ar gyfer wythnos nesaf. Dwi'n gwybod pwy fydd yn chwarae eto. Sa'n creu bydd yn poeni. Na, ond diddorol, oedd ddim yn sylwi bod Cynarfon yn un o'r tîmau yna sydd ddim wedi chwarae yn Ewrop yma. So, clwb mor fawr, clwb sydd wedi bod yn uwch gyngrau Cymru am sawl mlynedd. Ond i jyst yn synnu yr ffaith bod nhw ddim wedi bod yn y gêm Ewropeaidd. Mae'n hawdd anghofio ble maen nhw wedi bod i credu gyda Cynarfon. Ni mor gyfarwydd a cael nhw nôl yn y gyngrau a'r gymaint maen nhw'n gynnig i'r gyngrau fel clwb. Chi'n anghofio bod nhw wedi bod reit ar y dibyn. A mae'n wyrth bod nhw'n ôl na falle bod ni'n effeithio pethau o ran cyrraedd Ewrop. Ond mae'n y gyfle nawr. Ac tymor diwethaf ni'n sôn ddoi. Y sefyllfa nhw ynddo pan oedd y tymor i ben. Nhw yn yr hanner ucha, felly bydden nhw wedi bod yn y gemau gyfle. Nhw'n 4 ola Cwpan Cymru. Wel, dyn nhw gyfle enfawr wythnos nesaf. Pen-y-bont erioed wedi bod yn Ewrop. Dyma'i tro cyntaf dyn nhw'n chwarae mewn gêm ail gyfle. Drenewydd ar y llaw arall wedi ennill yn Ewrop. Ennill y gemau ail gyfle 2015 yn erbyn Aberystwyth. Ennillio nhw yn erbyn Valletta o Ynys Malta yn y gemau ennill o'r 2 gêm o 2 gol 1 yn erbyn Valletta cyn colli yn erbyn Copenhagen.
Chwaraeon nhw'n hwpan i UEFA yng nghanol y 90au, 90au hwyr. Yn gyfarwydd ag Ewrop. Chris Sutton, captain ar y pryd, dwi'n meddwl hefyd, sydd wedi dod nôl i'r clwb. Shane Sutton, mae'n ddrwg yn Chris yw'r chwaraewr pêl-droed sy'n cwyno trwy amser. Cyfaill John Hudson yn Celtic gyda llaw. Nes i ofyn i John Hudson am Chris Sutton. Yw e fel mafer y radio yn cwyno'n bobl, o mae fe wath go iawn. John Hudson. Jordan Evans yn troi o ffori. Sydd wedi bod yn dawel. Mwandwe, i'r Drenewydd! Iacubu llithro'r draws. Dwi'n yn siŵr sydd wedi'n taro target o beth. Mae Jordan Evans dal yno. Gwaith i wneud i Pen-y-bont. Edwards o bellter yn syth at Morris. Fe darodd i Ashley Evans a'r ergyd yn arafu oherwydd hynny. Mae Drenewydd yn deffro. Ydyn, nôl yn y gêm yma. A siwc yn mynd o le Mwandwe. Sa'n credu oedd hi'n mynd i mewn, ond oedd hi'n argoriad i'r Drenewydd. Yn diddorol fel mae chwaraewyr yn gallu mynd dan gron gwrthwynebwyr. Yw Mwandwe yn gallu dechrau gwneud hynny. Sgwn i, am felly dacl hwyr arno fe, mae fe wedi mynd lawr yn hwyr, a sydyn mae fe'n cael bach o le. Wel, mae da fe'r sgil, mae da fe'r cryfder, na dyn bach yw e, a mae fe'n sicr yn gloi. Y sgiliau i dalu'r biliau, mae rhaid yn gweud. Rydyn ni'n chwerthin y jokes yn unan. Mae noddwyr yn gweud y cyfan yn gallu rheoli am o dyfer dechneg. Mae'n ergyd bach yn wyllt fan yna. A jyst rhyw deimlad yn yr awyr ar hyn o bryd bod y Drenewydd yn bygwth mwy. Mae Pen-y-bont yn mynd yn dawel. Wood yw'r un sy'n ysbrydoli Pen-y-bont. Owen ar bas na ond mae'n wael chwaith Harling. Ond sa'n credu bod Borg yn gallu cadw hwnna ar y cae. Ond sydyn, mae'r gêm yn dachrau newid. Drenewydd wedi dod allan tipyn gwell wedi'r egwyl. Sgwn i faint sy'n weddill yn y gêm yma. Na'r cwestiwn. Chydig dan hanner awr. Yna fyddwn ni yma am awr. A amser ychwanegol, cici ar smotyn. Na ni ddilyn y cyfan a'r drama. Fan hyn ar sgorio fel ni wedi gwneud mae'r wythnosau diwetha, a'r misau diwetha. Mae wedi bod yn wallgo o brysur, ond mor braf cael dilyn pob troad yn cynffon stori uwch gyngor Cymru fel petai. 2 gêm yn fyw ar yr un pryd penwythnos diwetha. 2 gêm yn fyw penwythnos yma. Yn rownd yr gynderfynol y gemau ail gyfle. A byddwn ni yma penwythnos nesaf yn y rownd derfynol hefyd. Ni dal ddim yn gwybod pwy fydd yn cwrdd a Caernarfon. Pen-y-bont neu'r Drenewydd. Owen, capten Pen-y-bont. Mae'n cael ei gorfodi yn ôl eto. Drenewydd yn gweithio'n galed. Roberts yn colli hwnna'n erbyn Harling. Trosedd oddi. A ni jyst yn mynd i gweud sef yr holl gêm yma, yw'r teulu'n cofio pwy wyt ti? Dwi'n mynd i bod yn nhw i gyd. Gallai bwysleisio. Y tîm cyfan wedi bod yn brysur dros ben ar hyd a lled Cymru. 5 munud ar hugain i fynd fan hyn. O'n i'n gweud ddoi tu ar diwedd yn y bari. 5 munud yn weddill i dymor y bari. Mae'r ddau tîm yma'n gwybod. Fydd y tymor ar ben un o'n nhw pnawn yma. A tîm arall yn gwybod bod y tymor yn barau a cyfle i gyrraedd Ewrop. Amon at Woods, a Woods yn dangos yn glir ble oedd eisiau'r bil. Wrth i drad, please. Dim mor bell a hynny i ffwrdd o fe. Wood di taro'r postyn. A di bygwth. Owen yn gadael i hwnna glanio. Ni'n sôn am brysur deb y tymor. Fel arfer ni'n paratoi ar gyfer haf tawel, wrth gwrs, mae gemau gyfle penwythnos nesaf. Wythnos wedyn ni, 2 gêm gyfeillgar Cymru yn fyw i chi o ran sgorio ar S4C. Gêm dan un ar hugain yn mynd i fod yn fyw, so felly mae Cymru yn chwarae'n fflanc ar y nos Fercher, y tîm dan un ar hugain yn chwarae ar y nos Wener, mae Cymru yn chwarae Albania ar y dydd Sadwrn yn Stadiwm Dinas Caerdydd, a wedyn ni mae'r Euros yn dechrau. Don't stop. Edrych mlaen yn fawr, fydd y Carfan Cymru'n cael ei goeddi wythnos yma hefyd. Edrych mlaen yn fawr i weld pwy fydd mewn ac allan, a cofiwch amdano ni ar S4C yn dilyn y pêl-drod trwy gydol yr haf. Dim bod hi'n teimlo fel haf, heddi, ym Pen-y-bont.
A nes i mwynhau ti a Gwenan ar y tîm Cymru na at ei gilydd. Oedd mwy o Y sgorio. garfan at ei Oedd mwy o sgorio gilydd. wrth yswetha. Fi a Gwenhanes yn trial dewis y garfan. Fod sôn am heiaeth, o'n i'n gadael i Gwenan benderfynu. Mae wedi cynrychioli gwlad. Dwi ddim. Ond ie, mae 6 ar 20, na beth sy'n ei ddiddorol. Mae lot llai o benderfyniadau anodd. Ond mae fe dal eitha anodd. Mae yna gwpl o safleoedd. Fi'n credu allai rhan fwyaf o gefnogwyr dewis 20, 23 ac ati. Mae yna gwpl o safleoedd falle fydd yn bentos. Mwandwe, sgiliau, y Drenewydd yn sydyn. Yn dechrau bygwth, Rushton i'r ymwelwyr. A dyna chi gipolwg o'r hyn mae Mwandwe yn gallu gynnig. A ni'n clywed Rhys Griffiths lawr o'r gwylod yn gweiddi ar ei chwaraewyr. Bydd e'n poeni ar hyn o bryd, dwi'n credu hanner ffordd drwy'r ail hanner, achos mae Drenewydd yn dechrau bygwth, gwych gan Mwandwe. Ie, bach o sigil gyda Mwandwe, fel ti'n gweud. Yr unig beth, mae hwn yn wir i'r ddoi dîm, y bel ola ar y foment, does dim cweit digon o quality ar y pêl diwetha sy'n dod mewn i'r blwch. A dyna'r gwaniaeth rhwng falle creu gol neu peidio. Ni hanner ffordd drwy'r ail hanner, mae'n parain di sgôr, dim byd rhyngddyn nhw. Digon rhyngddyn nhw yn y gyngrau'r tymor yma. Drenewydd yn seithfed. Y gore o'r hanner gweilod fel petai, a dyna pam maen nhw yn y gemau ail gyfle. A Pen-y-bont oedd y gore o'r gweddill, os chi'n ystyried yn nhw'n bedwerydd, gyda Bala, y Seintiau ac Eicona uwch i pennau nhw. Dwi'n bwlch na ddim yn edrych mor fawr o hynny ar un o bryd. Mi oedd yn y 10 munud cynta, gyda Pen-y-bont ar garlam. Drenewydd i arafu pethau. A maen nhw'n llusgo hunain mewn i'r gêm yma. Snaith. O, mae Sutton yn gwylio. A Jones yn clirio yn y gol. Dim problem i Yakubu. Mwandwe. Gyda Ashley Evans yn ei wylio. Ffwmpa Mwandwe. Gyntor am 80, mae'n drosodd arall ar y gwr ifanc yma, gyda'r y ball, mae fe'n casglu cicio rhydd, mae fe'n cadw'r bel, mae fe'n mynd â'n ei croen nhw. Mae fe'n dechrau tyfu mewn i'r gêm nawr. Wrth i Roberts cymeryd i'n gyflym. Owen yn clirio. A fi Drenewydd yn siomedig dy honna, fi'n credu. Ar y chwarae gyd yn hanner Pen-y-bont yr cae ar hyn o bryd. Yn llawer o chwaraewyr yn hanner y Drenewydd. Craig Williams yn benderfynol i'w tîm. Rushton, Ryan Edwards. Dwi'n bod enwi Edwards ar ein gymaint o hynny, y Fletcher yng nghanol y cae. O, camgymeriad gan Roberts, oedd e dan bwysau. Harling. Ymlaen mae'n mynd. Gan Borge, eto. Mae'n dechrau dadle ymysg i gilydd fan hyn, Pen-y-bont. Ddim yn arwydd da. Ie, mae'n bach yn ni ben ar y foment. Yn wedig o ran chwarae Pen-y-bont. A fel ti'n gweud, un neu ddoi nhw'n dechrau cecran ar ei gilydd. A dwi'n hwnna byth yn arwydd da. Dwi'n ddim yn apus chwaith. Mae pads hwn yn mynd i fynd anor o fi'n credu. Fi'n Fi'n credu welwn ni e. Ond mae pads box. Na. Dim eto. Fath ar ôl y gêm. Sôn am gan ddeall, yn i'n meddwl, mor flin o hynny. Dyna'n stori, Rhys Griffiths yn camu'r cae. O, allai chi gweld pam, bod y presenoldeb yn ei gwaniaeth. Ryan Edwards wedi troi a twyllio 2 o chwaraewyr Pen-y-bont. Mae'n dal i fynd hefyd. Jordan Evans, lle Jordan Evans. Mwandwe, o ffori sy'n y canol. Mwandwe yn fynd i hun. Wel, mae'n agor eto i Mwandwe. Dda ddim yn gallu crymannu honna am y gol. 20 munud i fynd. Drenewydd ar y brig ar hyn o bryd. Ie, oedd hwnna'n debyg iawn i cyfle Wood i Pen-y-bont. Union yr un fath o sefyllfa ar y ca. Yn lle crymannu ddi. Wood wrth gwrs yn bwrw'r postyn, ond ar y cyfle hyn, mwyn dad e'n dod mewn. Mae'n neud popeth yn iawn, ond dim cweit digon o cyrl ar y shot. Y gwr ifanc. Sgoriodd y 2 yn Pen-y-bont tymor diwetha. Am stori sef yn gwneud hynny. Wedi dychwelyd o'r amwythig. Doedd yn ôl y mis Ionawr. Sutton, Fletcher, Mwandwe, Callum Roberts i gyd yn cyrraedd y mis Ionawr. Y trawsnewid pethau o ran y Drenewydd. O'n nhw bell tu ôl Holford ar 19 pwynt o fwlch rhyngddyn nhw ar y toriad. Yn allan o 5 gêm yn olynol. A pwy a wyr gyda Holford yn penderfynu bydden nhw ddim yn hyd yn oed yn ystyried y gemau ail gyfle. Oherwydd sefyllfa'r drwydded, dath hwnna o blaid y Drenewydd. Fe gaion o'r bwlch pasio Holford gyda gêm i fynd. Felly nhw'n gallu gorffwys chwaraewyr yn ebyn Aberystwyth. Mae'n dipyn o stori sydd yn mynd yn holl ffordd i'r rownd derfynol.
Ond os o'n i'n Drenewydd nawr, os o'n i'n Chris Hughes, a Mwndawe, sa'n cyd wedi enw e? Mwandwe, mae'n ddrwg gen i, Mwandwe. Mae'n oer, mae'n lib, ni'n deall. Sa'n ni'n trio cael y bel o fe pob cyfle posib, achos ar y foment, fe yw'r dyn sy'n syrenu, a mae popeth yn mynd o'i blaid e, felly cael y bel, cael ei hunan mewn i sefyllfa lle mae'n gallu derbyn y bel. Ble mae hon yn mynd? Dave Jones yn yr allan. Y gol geidwad, Amon, ansicrwydd, Ben Amon. Dros Ben pawb, Sutton. Dwi'n credu mai Pen Sutton oedd honna. Mae chwaraewyr Pen-y-bont yn cwyno. O ffori ar y pen arall. Dim yn un pen y cael llall ar hyn o bryd. Wel, gewn ni weld y ddau ddigwyddiad yn y man wrth i Kane Owen glyrio i Ben-y-bont. Mills Evans at Roberts. Mae Harling di llwyddo cyrraedd. Ni'n wedi cael amser i edrych yn ôl ar y digwyddiadau. Chdi'r bel ddim wedi mynd allan. Harling. Y tîm cartre, Iacubu, syth at Evans. 20 munud i fynd. Dalwch man. Mae'n mynd i fod yn ddifur fan hyn. Dewch ni weld y digwyddiad neto. Fe ddim yn hollol siŵr beth o Dave Jones yn y gol yn trio wneud fan hyn. Mae fe wedi dod allan. Pam sy'n jyst yn clyrio i fyna. Cymerir y cyffyrddiad, ddim yn hollol siŵr, a mae hon yn gyfle. Nawr te. Yw honna yn bwrw. Dyw e ddim yn ei benne. Na. Oedd ni honno'n edrych ar ei fraich e. Dibynnu ysgwydd na fraich. Top y fraich yw i, a maen nhw'n gweud y llewis yw'r rheol, felly dwi'n credu bod y dyfalnwr wedi cael yn hollol gywir. A y fraich ddim mewn safle annaturiol chwaith. Ond chi'n deall pan bod nhw'n bloeddio. Rhoi pwysau ar y dyfalnwr pwy fydd yn dyfarnwr. Miles Davis. Dwi'n gael llawer o Miles Davis mewn safle ymosodol. Mae fe'n un sy'n hoffi ymosod o ran y Drenewydd. Mwandwe wedi cadw fe yn dawel. Edrych am Harling, Roberts yn barod am honna. A mae'n drosedd gan Harling. A mae Rhys Griffiths yn anhapus dros Ben am felly i benderfyniad. Mae'n credu bod chwaraewyr Drenewydd yn mynd lawr yn hawdd wedyn ni. A ni edrych o trosedd i fi, mae'n rhaid cyfadde. Mae'n gwneud nawr. Roberts sydd yr meddiant. Mae fe'n mynd lawr cyn bod y cyffyrddiad yn dod, dwi'n weld i to. Chi'n gweld pam bod Rhys Griffiths yn cwyno. Dim eto oedd yr ebychiad gan Rhys Griffiths. Un arall, felly yn credu allwn ni, sy'n angen darllen rhwng y llunellau i wybod beth sydd ar ei feddwl e. O ffori yn erbyn Iacubu. Borj i fyny'r cae. Ond nes i weid yn y hanner cyntaf am bwysigrwydd y gol gyntaf, felly mae un gol fydd ynddi. Dyna teimlad, mae yna eilyddio o ran Pen-y-bont. Borj sy'n gadael. Dalton yn dymlaen yn ei le. Oliver Dalton. Mae fe'n gryf a mae fe'n gyflym. Mae fe hefyd yn arwr tacsi. Mae'n gallu gyrru nhw'r holl ffordd i'r rownd arfynol sgynnu. Beth sy'n diddorol yw mae fe wedi mynd i mae fe wedi mynd i safle Kane Owen. Mae Kane Owen wedi mynd i ganol ca. Felly, dyn ni wedi gweld y rheolwr cynta yn newid y tategau. A drio chwarae Kane Owen mwy mewn yn ganol ca, felly bellach lan y ca. Mae wedi bod yn gwneud hynny tymor yma. A llawer yn sôn bod hynny'n rhan o lwyddiant Pen-y-bont ac ar y gair. Mae Owen ar y bel, drychwch ar y sgiliau, yn syth heibio i Craig Williams. Yna drosedd, a mae dyfarnwr wedi gweld digon. Tynnu'n yn ôl, Rhys Griffiths di mentro, newid pethau, newid safleoedd hefyd. Ewn gallu newid cwrs y gêm yma. Kane Owen, fel ni'n gweud, yn dod mewn i ganol ca. Mae fe mor gryf, beth sy'n gael low centre of gravity. Mae fe sy'n cymryd y gic, wrth gwrs mae fe sy'n cymryd y gic, a mae'n wastraff. Wel, ar ôl siarad e lan, pa mor dda oedd e. A wedyn, yn rhoi'r bel i ffwrdd yn anffodus. Mewn i'r cwarter awr ola, gymaint yn y fantol, lle yn y rownd arfynol yn y fantol. O fod o bod un gêm i gyrraedd Ewrop, be fydda hynny'n golygu unrhyw glwb ar y lefel yma. Yn i'r gwr yma Pen-y-bont, glwb gymarol newydd i'r gyngrair. Dyn nhw'n glwb, ond yn glwb gymarol newydd. Ar y cyfan, wedi dau glwb lleol wedi uno. Uchelgeisiol, pan dysyn nhw fyny o'r gyngrair is, mynd trwy tymor heb golli gêm. Chi'n teimlo'r uchelgais sydd yma. Mae'n gysylltiadau gyda busnesau yn yr ardal hefyd. Mae clyw bach tu ôl chi o ran yr arwyddion wrth ochr cae. O, ni Drenewydd
un o'r clybiau yna. Maen nhw wastad yno ran y gemau gyfle. Maen nhw'n cyrraedd na rywsut, 7 tymor yma. Mae wedi bod yn y gemau gyfle 6 o'r 7 tymor diwetha. Ennill y gemau gyfle. Ennill yn Ewrop hefyd. Yn y clybiau na chi cymryd nhw'n ganiataol weithiau, Drenewydd. Dyw Pen-y-bont ddim yn gwneud hynny, neu dylen nhw ddim. Ond maen nhw'n rhyw clwb hen ffasiwn go iawn yng nghanolbarth Cymru wedi bod yn y gyngred yma o'r tymor cynta. Sgwn i sy'n gallu cyrraedd y rownd derfynol. Canarfon yn gwylio, yn disgwyl i weld pwy fydd yr her wythnos nesaf. 2 munud ar 10 i fynd. Mae rhyw deimlad o gwmpas y lle. Mae rhywbeth yn mynd i ddigwydd yn y 10 munud ola. Mae yna gyfle mynd i ddod i rywun. Davies at Amon. Mills Evans yn clirio Snaith. Ond Sutton yno eto. Sutton di gweld hyn i gyd o blaen iddo fe. Sutton, Mills Evans. Chi angen profiad mewn sefyllfa fel hyn. Digon dy hwn. 249 o ymddangosiadau i'r Drenewydd yn uwch gyngred Cymru i Sutton yn olheddi. 250 wythnos nesaf. Sgwn ni, un nhw'n cyfri nhw? Mae'n cwestiwn. Mae'n credu bod hyn yn cael ei cyfri fel gemau gyngred. Wedi sbwylio'n stori. Na fe. Yn iesgus, na dyn ni. Os Rhys Griffiths yn cwyno mynd, achos mae'r cerdiau melyn yn cyfri os chi'n cael cerdyn melyn arall. Ond os chi'n sgorio gol oedd yn gweud, dwi'n yn cyfri o ran yr esgyd air. O mi fydde fe. Cyn ymysodwr, hwnna'n gweud y cyfan ag Harling at Woods. Mae'n gofyn mynd yn ôl. Jeffries yn troi. Iacubu sydd wedi ennill gêm ail gyfle yn Wembley i Gasnewydd. Davies, Harling, symudiad da fan hyn. Davies, ond oedd Mwandwe nôl. Na, ni wedi canmol yn ymosodol. Y gwaith amddiffynol yn bwysig i'w dîm. Ie, ond dyna beth ni eisiau gweld o Miles Davies hefyd. Yn gwthio'r gŵr ifanc yn siag nôl yn lle mynd ag mlaen. Gwych gyda'r peniad, Miles Davies, a wedyn bron yn cael y pêl nôl. Fi'n credu bod Drenewydd yn hawlio fel hwnna. Di mynd allan o ran peniad Miles Davies, dwi'n credu. Ond dyma ni, cic gornel. Kane Owen, troed chwith. Yn fer, mae wedi gweithio'n dda hefyd at Miles Davies. Geith gyfo, na gam sefyll. Chi'n meddwl weithiau, mae fe mor dda yn croesi. Mae'n gael lot o bwynt wneud i'n fer. Wedi pyn dyna beth sy'n digwydd, ti'n cael y dal yn cam sefyll. Ti'n meddwl, wel, cyfle arall. Wedi gyda llwr chwith gyda'r gŵr hyn. Ni'n agosau at y 10 munud ola. A dyna fydd y 10 munud ola o ran y gêm. Amser ychwanegol, mi fydd na enillydd yma pnawn yma ym Pen-y-bont. Y dref fwyaf yng Nghymru yn erbyn y Drenewydd o'r canolbarth. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Mae Jamie Breeze yn paratoi i ddod i'r cae. Am bod ni'n sôn am Gaernarfon. Gynt o Gaernarfon. Breeze a'i ail gyfnod yn y Drenewydd. O ffori sy'n mynd. Dwi'n wedi tanio pnawn yma. Na, tod, i ni edrych yn o fe cyn, yn ystod y munudau cyntaf fel chwaraewr alle, rhoi argraff o'r gêm, dwi ddim wedi cael un o'r prynawnau gorau, felly un ni'n hoffi oedd y fe. Drenewydd wedi gorfod dal i tir yn y gêm yma. Evans yn edrych yn Breeze. Breeze ddim wedi cael fawr o look o flan gol tymor yma, we'n gallu newid pethau, Pen-y-bont yn gallu newid pethau fel edrych. Mae 4 yn ôl da Drenewydd. Bod Woods yn ceisio newid pethau, mae yna le gan Owen. Dyna'r broblem i'r Drenewydd. Mae nhw wedi gwneud digon. Callum Roberts sy'n clirio. Miles Davies o bellter, mae'n taro hi. A mae fe'n taro'r target, ond o Jones yn gwbl gyfforddus. Dim lot o amser i wastraffu, chos mae'n taflu ddyn syth at Mwandwe. Fi'n drosedd ar Mwandwe. Dim yn ôl dyfarnwr Harling yn llithro nôl. Ond mae'n mor ddifur, mae fel gêm o wyddbwyll nawr, achos bod Miles Davies wedi gwthio i fyny, yn Mwandwe yn gol y bwlch, mae fe'n trial gwthio i fyny, popeth yn digwydd. Fel yn ei gweud, mae'r ddoi dîm yn mynd ati, a Miles yn ein dda fan hyn i bwrw'r targed. Mae'n sgil anodd bwrw hwnna, heb cymeryd cyffyrddiad. Mae techneg Miles Davies gyda'r gorau yn y gyngrair o ran taro'r bêl. Amon yn erbyn Sutton. Neb yn cael cyffyrddiad arni. Tafiad y Drenewydd. Y cloc yn tician. Amser yn bryn. Yn cofiwch
am raglen i sgorio drwy gydol yr wythnos. O'n i'n mynd i weid, nos lun fori hwnna, mae'n di syl na gwir, wedi dresu 105 fori, 110 nos Fercher. A byddwn ni'n ôl mewn llai nag wythnos. Bore, di Sadwrn nesa. Wrth i Rhys Griffiths baratoi i ddod i'r cae. Os da ni stori anhygol fan hyn ym Pen-y-bont. Y rheolwr. Y cyn ymwysodwr. O, diolch yn cyn ymwysodwr yn y gwefan. Mae dal yn ymwysodwr os ymwneud i ddod i'r cae yn... I fod yn anheg da fe. Ni 40 erbyn hyn. Rwy'n chi dod mlaen? 10 funud i fynd. A amser ychwanegol, Sean? Na'r cwestiwn yw, mynd i ddod mlaen cyn falle amser ychwanegol, a wedyn falle hyd yn oed meddwl am Cicer o Smotyn. Fi sicr bydde fe'n rhoi i enw o lawr. Ydyn ni'n mynd i gael y ddrama fwyaf yna, y Cicer o Smotyn yn y gem ail gyfle. Yn bosib, Owen yn ceisio newid hynny, Cain Owen i Pen-y-bont. Mae un gol yn mynd i ennill hon nawr teimlo chi'n cael. Pwy sy'n mynd i fentro, Jamie Breeze yn gyflym, mae fe'n lle achosi problemau. Breeze yn erbyn Pen-y-bont, bydde fe fynd i hun, fawr y gymorth yno. Jordan Evans yn cyrraedd. Ashley Evans sy'n clirio, Harling at Miles Davies hyfryd gan Davies oedd hwnna'n drosedd. Mwyn i cymryd i'n gyflym, Ben Ammon yn cyrraedd na, cyn Sutton. Gwarchod y bil, aros am gymorth, Harling yw'r cymorth, 2 yn y canol. Ond am fler, camgymeriad, Ryan Edwards yn manteisio Breeze eto. Dim ffordd drwodd, Iacubu yn gadarn. 7 munud i fynd. Mae un o'r ein yn mynd i fynd drwy'r rownd derfynol. Cynarfon yn poeni pwy? Wel, fel wedodd Rhys Griffiths, Hugh Griffiths, ddoi. Hanner job i o'r foment, a sa'n credu bod yn becso pa dim yma'n mynd i gymeru mlaen. Mae synwyr cyffredin yn gweud bydde well da chi chwarae Drenewydd, pan bych edrych ar y tabl, ond... A bydde'n nhw ar y gartre hefyd, wrth gwrs. Bydde hwnna yn ffactor mawr. Tasau Drenewydd yn mynd drwodd, bydde Cynarfon gartre ar yr ofal. Dychmygwch faint o bobl bydde'n gwylio dan amgylchiadau cyffredin. Ond i'n meddwl na, ddoi, Barry yn erbyn Cynarfon yn y gem ail gyfle, bydde wedi bod yn bownsio na ar Barc Jenner. Gen i weld beth aw. Lle mae'n ôl fan hyn fyddwn ni ym Pen-y-bont. A wedi Cynarfon, yn wedi gyda'r pandemig yma, maen nhw'n sicr yn un o'r clybiau sydd wedi colli yr cefnogwyr, achos o'n nhw'n heidio i'r ofal ar un pwynt. O, mae Mondue wedi gwneud yn dda fan hyn, rywsut, yn edrych o bod yn mynd i golli'r bil cwpl o weithiau, nath ei gadw gafel arni. Snaith, Miles Davies, eto mae'n fler, eto mae'n 4 yn ôl i Drenewydd, jyst dim ffordd drwodd. Maen nhw wedi bod yn drefnus hyd yn oed pan maen nhw dan bwysau yn yr hanner cynta, Maen nhw ddigon trefnus, yn dal i tir, maen yn bwysig, Breeze drwodd, Jamie Breeze! Mae Morris allan, fai mor bwysig oedd honna. Mae dal na i Breeze, ond mae Pen-y-bont yn mynd i glyrio. Wel, am eiliad, ydych chi'n meddwl bod yno Dalton ar gwaith clyrio. Beth am hyn gan Morris? Wel, dyna'r gwaniaeth mae Jamie Breeze yn rhoi, bach o pace yn y llinell flaen, neu popeth yn iawn, ond fel ti'n gweud, Morris yn dod allan, y llaw cryf. Pediad da gan Breeze. Defnyddio gyflymdra, ond gwych gan Morris yn y gol. Mae Morris newydd cadw i dîm yn y gêm yma, dwi'n credu, achos oedd Breeze heibio dda fe. Ond maen nhw dal yn ddi. Mae dal yn ddi sgôr, 5 munud i fynd, Fletcher ar tafliad i'r Drenewydd. Mae'n disgyn, yr ergyd yn wyllt, Breeze! Mae'r eilydd wedi taro i'r Drenewydd. Cyn chwaraewr Cynarfon, yw yn danfon i dîm, i'r rownd derfynol, yn erbyn i gyn glwb, dyw Pen-y-bont ddim yn gallu credu'r peth. Ond mae Breeze di taro. A mae'r Drenewydd yn dathlu am stori. Wel, tair cynnig i Gymro, yn cael y cyfle fan hyn, chwip o ergyd, a wedyn yn taranu ddi i'r gornel. Gwych gan Breeze, mae wedi dod mlaen yn neud sut gymryd o waniaeth. A i honna yw y gol. Chi'n gweld, Miles Davies ar ei luniau ddim yn gallu credu'r peth. Mae Jamie Breeze di taro. Mae chwaraewyr Pen-y-bont, mae nifer nhw a'i crysau dros i pennau ar yr hanner ffordd. Dyn nhw ddim yn gallu credu beth sy'n digwydd fan hyn. Yn ffefrynnau clir cyn y gêm yma. Mi ydyn ni'r Barry ddoi, y Pen-y-bont, clybiau'r de.
yn bedwerydd ac yn bumed. Mae Carnarfon wedi teithio'r Bari, maen nhw wedi ennill. Mae Drenewydd wedi teithio i Pen-y-bont a maen nhw'n ennill. Mae rheolwr yn mynd i daflu hunan mlaen, a mae Pen-y-bont yn mynd i daflu popeth at hon. Ond pa ffordd mae'r gwynt yn chwythu. Mae yna Breeze yn yr awyr fan hyn, a Jamie sydd wedi taro. Mae'n drosedd. A Drenewydd y chwarae'n berffaith nawr, unrhyw gyffyrddiad lawr yn nhw. Wel, o'n i'n meddwl bod amser ychwanegol ar y ffordd. Falle bydd amser ychwanegol wrth i Rhys Griffiths ddod i'r cae. Amon sy'n gadael. Wel, dyfer rhyw 2-4 munud falle i creu argraff ar y gêm yma. Rhys Griffiths a Jones yn dod mlaen. Yn creulon i Pen-y-bont wrth gwrs. Wel, dyfer rhyw 2-4 munud falle i creu argraff ar y gêm yma. Rhys Griffiths a Jones yn dod mlaen. Yn creulon i Pen-y-bont wrth gwrs. Wel, dyfer rhyw 2-4 munud falle i creu argraff ar y gêm yma. Rhys Griffiths a Jones yn dod mlaen. Yn creulon i Pen-y-bont wrth gwrs. I'r Drenewydd. Oedd e bron mynd drwodd, oedd e bron taro'r ergyd gyntaf, wedyn gath yr ail ergyd a McAllister sy'n dod ymlaen. Os chi eisiau profiad ar gyfer y funud ola, dyma'r gwr i chi, Sean McAllister. Wedi bod y Sheffield Wednesday yn y bencampwriaeth am 5 tymor. Wedi chwarae'n adran 1, adran 2, Jordan Evans sy'n gadael. Wel, yn sydyn, 3 munud yn unig sy'n weddill fan hyn i Pen-y-bont. Achub y gêm yma. Maen nhw wedi bod mor dda tymor yma. Mi o'n nhw mor dda yn yr 20 munud agoriadol. Maen nhw wedi colli ffordd ers ni. Ie. Wel, McAllister at Breeze unwaith eto. Nawr mae Breeze yn mynd am y cornel. Gyda chwaraewyr Pen-y-bont yn ei ddilyn e. O, mae wedi gwneud yn wych fan yna. Jamie Breeze am berfformiad ers ymlaen fel eilydd. Ie, yn union beth oedd ei dîm e moyn. Ei demptio am hanner eiliad falle mynd mewn, ond penderfynu mynd am y cornel. A fel ti'n gweud, oedd e'n gryf ac yn ennill tafliad i'w dîm efo llai na 2 funud i ware. O dechreuodd ei gyfnod yn Uwchradd Cymru gyda Drenewydd. Wedyn, bant o fe i Gaernarfon. Bydd yn amflynyddodd. Mae fe nôl da Drenewydd nawr, ond yn ôl i'r ofal Mr Breeze. Felly na le fyddi di penwythnos nesaf, a le mae'n gwybod y ffordd. So dyma gofio fynd y stafell newid, oedd i cartre, dim yr un cartre tro yma.
Maen nhw yn y cornel. Maen nhw'n mynd i aros yn y cornel. Os allan nhw, am y munudau nesaf. Kick goal, cyfle i Pen-y-bont. Cyfle ola, dwi'n meddwl hefyd. O, mae'n teimlo fel hynny. 90 eiliad o'r 90 munud sy'n weddill. Os ffordd yn ôl i Pen-y-bont. Mills Evans yn erbyn Rhys Griffiths. Rhys Griffiths yn codi eto. Wel, gormod, dyfarnwr digon. Y Ben Elin i fyny. Dwi ddim yn cytuno. Ond y dyfarnwr ddim yn hapus. Mi oedd hi'n edrych fel peniad gan ddyn sydd wedi gwylltio braidd. Fyna i fi gyfadde. Ie, gen i weld fan hyn. Jyst yn dilyn falle gyda'r Ben Elin. Yr gêm wedi symud mlaen tipyn os yw ymddeol. Wel, dwi ddim yn ymddeol, wrth gwrs. Fi wedi bod yn gadw fe'n gyn ymwysodol, ffoi ni. So mi'n goffa holi fe mewn 30 eiliad. So gawn ni weld sy'n neith hynny. Drenewydd wedi sgorio, ac ers hynny, dyw Pen-y-bont braidd di gallu bygwth o gwbl. A mae'r amddiffyn na, yr amddiffyn profiadol, di gwneud i gwaith i'r Drenewydd am nawr. Eto Craig Williams, y capten, sy'n clirio eiliadau yn unig sy'n weddill. A mae'r bêl, a ni'n mynd i wei gyda Drenewydd, Iacubu. Maen nhw'n gorfod dechrau o fan hyn, os ydyn nhw'n mynd i sgorio, maen nhw'n mynd i fynd o un pen y cae i'r llall, a dim fel na maen nhw'n gwneud i'r rhwystredigaeth yn amlwg. Un tîm ar ei gliniau, breichau'r tîm arall yn yr awyr, y cochion sy'n dathlu. Hen bener Drenewydd sydd wedi mynd â hi, Chris Hughes di arwen i tîm i'r rownd derfynol. Diolch i'r gŵr yma, yr eilydd, Jamie Breeze. Y ddau reolwr yn cyfalch i gilydd. Pwy yn y byd byddai wedi proffwydo hyn? Y Drenewydd. Ond nhw'n bell tu ôl ar y toriad. 9 pwynt tu ôl y seithfed safle. Fe lusgo nhw hunain i'r seithfed safle na. A nawr, maen nhw fewn un gêm i Ewrop. Ar ôl y digwyddiad yma, Jamie Breeze am eiliad, Sean. Gwych yn Breeze. Oedd yr ergi gyntaf, fi credu oedd hwnna'n mynd i hedfan mewn i gornel y rhwyd. A wedyn, y cyfle'n dod efo eto. Drycha beth mae'n meddwl iddo fe. Drycha beth mae'n meddwl i'w dîm e. Fe wedys ti bod nhw wedi llusgo unan mewn i'r sefyllfa yma. Ond maen nhw wedi llwy'r cymeryd mantes o'r sefyllfa yna. A mae hyn yn golygu byddwn ni yng Nghaernarfon bore Sadwrn nesa. Rownd derfynol y gemau ail gyfle. Caernarfon yn erbyn y Drenewydd. Mae un o'r clybiau yma yn mynd i gynrychioli'r gyngrair yma yn Ewrop. Daw cyfleoedd eraill i Pen-y-bont, ond mae tymor nhw ar ben. Megis dechrau o bosib, mae pethau i'r Drenewydd. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni heddi, penwythnos yma yn gyffredinol a dros yr wythnos nesaf sydd i ddod. Mae'n gyfnod cyffroes dros ben. Llongyfarchiadau i'r Drenewydd.